Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hosanna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. And thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan a zohmi Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzan i hika i live a zohmi Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian ṭuan ko seh. Hallelujah. Bawipa nih fian khawhnak in pe ko hna seh. Tuzan i Pathian bia, Pathian nih a tuah lai dingmi vawlei ah a cang lai dingmi thil na theih tikah, na ngaih tikah Pathian nih fiannak in pe ko seh. Thiang Thlarau nih in bawm ko seh. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Tuzat i ka chim hnga ding vialte Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Hngalh khawhnak in pe ko seh. Ngaih duhnak in pe ko seh. A nawl ngaih khawhnak zong in pe ko seh. Bawipa nih lam an hruai ko seh. Zunthla na kalnak ah, zunthla rian na ṭuannak ah, zunthla chung i Pathian bia na relnak, thla na camnak, Bawipa nih teinak luatnak in pe ko seh. Bawipa nih an umpi ko seh. Bawipa nih na nunnak ah sunparnak langhter ko seh. Tuzan caan zong Bawipa ṭha tuk i live ka van thlah khawh ṭhan. Hi Pathian nih an kan zaangfah i caan an kan pek i Lai miphun Lai miphun Lai holh in a hmangmi Pathian a biami hna, Pathian fale hna, zumtu hna sinah hmailei i a ra lai dingmi, kan ton lai dingmi, kan ton cuahmahmi taksa ram ah siseh, thlarau ram ah siseh kan hmuh khawh lomi, kan fian khawh lomi thil tampi a um. Kan chim khawh lomi tampi a um. Kan chimmi nakin kan chim ciami, kan chimmi nakin kan chim khawh lomi, kan chim thiam lomi, kan hmuh dih lomi thil tampi a um. Cucaah cun atu zan zongah tukum i tukum in kum thum kum li chungah pawcawmnak kongah siseh, vawlei khuasaknak kan nak kongah siseh, a bik in ram ṭha ah a ummi US, Europe, Australia ram ṭhangcho ah a ummi hna hi a bik in tuzaan hi zeidah kan ton lai, zeitindah kan um lai tiah tuzaan hi ralrin peknak ah chim ka van duhmi a si. I mi tampi nih nan ruah khawhmi cu thawngṭha ka chimmi siseh, atu bantuk i live ka thlahmi ca ka ṭialmi tete hi thih hawh ah a ruatmi nan tampi. Thihnak, mi va thih, mi lau hna seh, mi thinphang hna seh tiah biaknak mindset biaknak in a nungmi hna nih kha bantuk kha a ruatmi an tampi. Hell kong te hna chim kha atu chan ah chim awk a si ti lo tiah a timi an tampi. Hell kong te hna chim hi mi va ṭhih hawh, mi va lauter a si ti kha atu chan ah cu a ruatmi an tampi. Hmailei ah kan ton dingmi harsatnak, thihnak lohnak, Pathian biaceihnak, Pathian dantatnak te hna hi chim tikah atu chan ah cun mi ṭhih hawh a si. Minung duhchimnak, human right kan ngeihmi, chiaṭha thleidan khawhnak kan ngeihmi va hnorsuan a si. Hi bantuk hi cu chim ding a si lo tiah biaknak minung hna nih vawlei minung hna nih tampi an zumh lio caan a si. Atu lio ahcun thawngṭha ngeih duh bikmi cu Jesuh kong te chim a si. Atu lio ah thawngṭha uar bikmi cu Baibal ca chung a ummi Baibal ca i a ummi te va rel khi a si. Cu Baibal ca hmanh ahcun minung sualnak, hmailei i biaceihnak, Pathian thinhunnak kong chim kha hrial caan a si. Atu lio ahcun minung nih an cohlan khawhmi, minung nih an duhmi ṭhatnak, lawmhnak, thazaang peknak, thluachuahnak ti bantuk kha atu lio thawngṭha ahcun ngeih duh bikmi lio caan a si. An sualnak, an palhnak, Pathian duh lomi te chim ah khan mi thinlung emotion minung nih human right kan ngeihmi hnorsuan a si tiah tu chan cu a ruatmi chan kan si cang. Bible caah Jesuh nih hell kong tampi a chim. Caan donghnak kong a chimmi hi Jesuh Khrih a si cu. Hallelujah. Hell kong a chimmi Jesuh Khrih a si cu. Atu ahcun khamhnak lawngte kan duh si maw? Khamhnak Jesuh nih na sualnak an ngaihthiam. Jesuh nih na zumh na zumhnak thawng tein a si. A zeihmanh a hau lo. Na zumhnak thawng thawng khamh na si. Na sualnak an ngaihthiam la. Velngeitu Pathian, dawtu Pathian ti kha atu lio ah minung nih kan uar taktakmi thawngṭha a si. Jesuh nih kha bantuk lawng kha a chimmi a si lo. Jesuh nih hell kong tampi a chim. Caan donghnak kong a chim hi Jesuh nih vui hnih a nolh cu. A voikhatnak cu vawlei a nun lio ah vawlei a nun lio ah vailam cung a thih i a thawh ṭhan hlan ah Matthai 24 chungah Luke chungah caan donghnak kong, harsatnak kong, ral, zawtfahnak, buaibainak phunkip a ra lai. Ni hmanung bik ah cun ti a chimtu hi kan Bawipa Jesuh Khrih dawkaw a si cu. Keimah nih ka phuahchommi, ka ṭawnchommi a si lo. Amen. Pahnihnak ah pahnihnak ah Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu vancung a kai hnu ah voikhat a chim ṭhan cu. A salpa Johan hmangin Jesuh nih biathlam chungah biathlam cauk i a chimmi khi kan Bawipa Jesuh Khrih a si cu. Johan nih a ṭial chommi a si. Johan nih a phuah chommi a si lo. Johan nih a ṭawn chommi a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hmuhtermi a ṭialmi a si. Jesuh nih a thih hlanah a cawnpiak hna i Jesuh vancung a kai hnuah vuikhat vuihnih bak hi caan donghnak kong he pehtlai in thil tampi a ra lai, a cang lai. Harsatnak, raltuknak ti bantuk, mangṭam ti bantuk, khuaruahhar thil tampi sualnak a karh lai ti ti a chimtu hi na biakmi, ka biakmi ka Pathian, an kan daw tukmi, kan sualnak a kan ngaithiammi, kan ca a thimi Jesuh Khrih dakaw a si cu. Hallelujah. Jesuh nih kan Bawipa Jesuh Khrih hi dawtnak ngaihthiamnak a si bantukin biaceihtu, sualnak dan a tattu, sualnak a huatu, vawlei vialte a hrawk dih dingtu, dinnak in bia a ceihtu a si ve. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi vialte hi a cang cuahmahmi, keimah zong Khrih ai ah fialmi ka si caah Khrih nih a chimmi a tlin cuahmah cang caah a tlin a tlin lai rih lai caah rimai kan tuahmi hna a si. Hallelujah kan thih hawhmi hna a si lo. Amen. Nan pastor te tampi nih biaknak minung tampi nih batayi batayi tama tampi nih hi bantuk kong kan chim tikah hin thih hawh ah nan ruah. Jesuh nih timhcia tein um u. Amen. Ralring tein um u. Hallelujah. Timhcia tein um u. Ralring tein um u. An kan titu hi kan Bawipa si cu. Cucu thih hawh si lo. Jesuh Khrih nih an kan thih hawh lo. Jesuh Khrih nih hell kong kan chim tikah caan donghnak thil a cangmi kong kan chim tikah hin an kan thih hawhmi a si lo. Hi chung in luat hna seh, hi chung in him hna seh, hi chung in rak ka ko hna seh, hi chung in timhcia tein um hna seh, ralring tein um hna seh. An an ralpa Satan hi chindeih bantuk in seh dingah hrawh dingah a vah zungzal caah hin daithlang in um hna hlah seh. Watch and pray. Zoh hna seh law, kilveng hna seh law, thla cam zungzal hna seh ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan timhpiakmi si. Cu tin tein thil an kan chim tikah timhtuahnak kan ngei. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih caan donghnak kong kan chim hlah seh law, caan donghnak kong i hmelchunhnak kan chim hlah seh law, caan donghnak kong i thil a cangmi vialte kan chim hlah seh law, thil a can tikah kan thei kho lai lo. Caan donghnak kong kan theih lo ahcun timhtuahnak kan ngei kho lai lo. Cucaah caan donghnak kong thil a cangmi ka chim ah hin kan thih khawhmi hna a si lo. Hallelujah. Ralrin kan pekmi hna a si. Rimai kan tuahmi hna a si. Bible ca nanmah tein rel zungzal u. Hallelujah. Biathlam rel zungzal u. Jesuh cawnpiakmi, lamkaltu hna cawnpiakmi rel zungzal u. Prophecy a ra lai dingmi Bible chungah ṭialmi rel zungzal u. Cun vawlei ah zeidah a cang? Postcard te bantuk news kan lak ah zeidah a cang? Tabawa in naturals weather zeidah cang? Ram ah zeidah cang? Kan vawlei hi zeitindah a um timi hi vawlei thawngpang zong theih a zuam u. Facebook lawng, lamnak lawng, hlasaknak le ti bantuk lawng lawng, entertainment lawng zoh i he chet thai ding a si lo. Atu ahcun na kut cungah vawlei ah a cangmi tabawa in thlichia ti le tornado ral zeizong vialte vawlei ah a cangmi hi politic ah siseh, naingaiji ah siseh, religion ah siseh, technology ah siseh, van ah siseh, vawlei ah siseh, rili ah siseh, zeidah a cang timi hi na kut cungah na hmuh khawh dih. Cu bantukin Pathian bia Bible na rel lai. Pathian bia he na kaihter lai. Hallelujah. Thla na cam lai, Thiang Thlarau nih fiannak an pek lai. Bawipa he hawikomhnak na ngei lai i zeidah kan can kan caan hi a si, atu kan caan hi zei can dah a si, zeidah a cang cang timi Bible le vawlei le Thiang Thlarau cawnpiaktu in na zoh tikah cun tampi. tampi fiannak na ngei lai. Amen. Hallelujah. Pathian fale cu ṭih ding kan si lo. Zei bantuk ah vawlei tlung hmanh seh ṭih ding kan si lo. Cucaah cun nan ṭih lai tiah kan ṭhihawhmi hna a si lo. Hallelujah. Kan ṭhihawh hna ahcun nan ṭih ahcun nanmah dakaw nan palh cu. Zeitindah keimah nih cun kan ṭhihawh khawh hna hnga? Zeitindah keimah nih cun kan lauter khawh hna hnga? Kei cu ka kut cungah zeihmanh tuah khawhnak ka neih ṭung lo. Amen. Kei cu ka hmurka ah zeihmanh vawlei thil siseh, caan siseh a thleng khomi, a mer khomi ka si ka si ṭung lo. Kei cu zeihmanh a tuah khomi ka si ṭung lo. Nan chungkhar ah, nan nunnak ah ziah ka chim tikah ṭhih ah nan ruah. No, a si lo. Nangmah na thlarau ṭihnak phannak an um caah a si. Nangmah naa ready lo caah a si. Jesuh nih cun timhcia tein um an timi kha nai timh lo caah si cu. Nangmah palh si cu. Nangmah nawl ngeih lo a si cu. Jesuh nih timhcia tein um zungzal u, zeitik dah ka rat lai nan thei lo a ti tikah hin cu timhcia tein um zungzal dingmi kan si timi kha zei ah na rel lo. Rian ka ṭuan zungzal lai, ni a tlang lai, ruah a sul lai, plane ka suai lai, Khrihfabu ah kan pum lai, fa kan nei lai, wedding kan kal lai, kan ding kan ei lai, chawva kan kawl lai, business kan tuah lai, vawlei ah vanlawng kan cit lai, kan tlawng lai ti lawng te kha unau he kan tong hna lai, hawikom he kan tong hna lai ti lawng te kha na ruah cu, nai tim lo cu. Jesuh bia si cu keimah bia si lo. Ka tawn chommi si lo. Jesuh ṭhaṭhim nih timhcia tein um u. Hallelujah. Timhcia tein um zungzal u an kan ti tikah hin Pathian fale cu timhcia te um zungzal dingmi kan si. Hallelujah. Timhcia te ummi cu zei bantuk thil a rat zongah ṭihnak phannak kan ngeih ding a si lo. Zeicahdah ṭihnak phannak na kha nai timh lo caah a si. Jesuh Khrih bia na ngeih lo caah a si. Vawlei nunning in na nun caah a si. Pathian bia ah naa chiah lo caah a si. Pathian bia na rel lo ahcun, thla na cam lo ahcun, Thiang Thlarau he hawikom na ngeih lo ahcun, ṭihnak phannak in na khat ko lai. Khakha keimah palh a si lo, nangmah palh a si. Bawipa nih fian pe hna seh. Keimah cu keimah cu Bawipa nih end times ah rian ṭuan ding ah thlahmi ka si. Hallelujah. Keimah cu mi zumtu tampi hloh dingah, zumtu tampi muko tum dingah, zumtu tampi hi ralrinnak pek dingah, Zumtu tampi 666 chung le Antichrist uknak chungah an luat i an him i kum thongkhat pennak ah Jesuh Khrih nih a cawi hnanak ding caah Bawipa nih lamkaltu ah a ka thimmi ka si. Amen. Nan sualnak hlaw u, nan sualnak i ngaichih u, rawl ul u, a chiat u, thlacam u, vawlei he a thleidang u, Biatak in nung u, thlarau le biatak in Pathian bia cang u. Na kik ahcun kik, na lum ahcun lum, Jesuh na thim ahcun a thim lawlaw. Ti kha Bawipa nih thlahmi ka si, fialmi ka si. Hallelujah. Nanmah duhning in chim dingah Bawipa nih a ka thlahmi ka si lo. Amen. Nanmah hna ngeih duh dingah, nan innchungkhar kong chim dingah, nangmah duhning in bia chim dingah Bawipa nih chiti a ka thuhmi ka si lo. Amen. Hallelujah. Ka calling te kha Bawipa nih a ka fialmi te kha keimah cu tlinh dingah chim dingmi ka si. Tuan dingah kawh dingmi ka si. Cucaah cu end time kong i ka chim tikah na cohlan khawh lo, na ngeih khawh lo, na thin a har, na ai a puan ahcun nangmah kha nai tim lo caah a si. Vawlei nih an tlaih caah a si. Vawlei taksa duhnak na kaltak khawh lo caah a si. Vawlei na duh tuk caah a si. Vawlei nuamhnak, vawlei minṭhatnak, thangṭhatnak, vawlei chawva rumnak, vawlei taksa duhnak, thilti khawhnak, diriamnak na duh tuk caah caan a dong lai ti kha na duh lo. Kan chim. Vawlei a rawk lai ti kha na duh lo. Harsatnak a tlung lai ti kha na duh lo. Rawhralnak a tlung lai ti kha na duh lo. Thlichia tilet a hrang lai ti kha na duh lo. Na inn chungah rawhnak a tlung lai ti kha na duh lo. Caan donghnak kong chim kha nan ha nih a ngai duh lo. Na thinlung nih a cohlang duh lo. Zeicaah? Vawlei i nuamhnak kha na kaltak siang lo. Vawlei i taksa duhnak na kaltak siang lo. Vawlei i fellowship nak, hawikomhnak, minthatnak, conglawmhnak na kaltak siang lo. Vawlei a rawk sual lai. Vawlei kan chungkhar kan kan business kan inn kan lo kan motor kan ngeihmi vialte kan chawva vialte a tla dih sual lai ti kha nan ṭih vawlei nan siang lo. Jesuh Khrih a duh taktakmi na si ahcun kan chim. Thiang Thlarau a co i Jesuh a duh i Jesuh kha ka pasal duhnak dawtnak neih tak ahcun Jesuh a rat lai hi timhcia tein um lai. Jesuh rat lai hi naa ngaih tuk lai. Hi a ding lomi vawlei, harsatnak vawlei a rawh lai hi naa ngaih tuk lai. Hi kan kan vawleipi a khurup tukmi sualnak Satan nih a ukmi vawlei hi a rawh lai i Jesuh Khrih nih ukmi vawlei kum thongkhat pennak chung a ruh lai in naa ngaih tuk lai. Nain zeicahdah sualnak kong chim tikah na thinhan? Caan donghnak kong chim tikah na thinhan? Jesuh nih a chim ciami ka nolh tikah na duh lo. Jesuh nih a chim ciami ka chim ṭhan tikah zei ah na rel lo. Na thinlung nih a cohlan lo, timhtuahnak na ngeih lo. Jesuh na duh lo caah a si. Jesuh na dawt lo caah a si. Vawlei na duh tuk. Vawlei na duh tuk. Vawlei rumnak, vawlei thilpuan, vawlei i a chuahpimi lawmhnak, hawikom, vawlei i taksa duhnak, din einak, vawlei i thilri chawva, luxury, vawlei nih a chuahpimi thilri vialte kha na duh tuk. Na ṭhen siang lo. Cucaah cun pei Jesuh nih Lot a nupi kha philh te hlah an ti cu. Caan donghnak ah cun Lot a nupi bantuk kha mi tampi an si te lai ti kha a theih i caan donghnak ah cun Lot nupi kha philh te hlah u a ti cu. Lot nupi cu vawlei luxury a tlaihchan tukmi, vawlei nuamhnak, vawlei sernak, a ṭhatnak, vawlei sunparnak a tlaihchan tukmi si cu. Bawipa nih fianang pe hna seh. Cucaah cun kan thih khawhmi hna a si lo. Thih khawhnak thazaang zong a ngeimi ka si lo. Zeihmanh a tuah khomi ka si lo. Bawipa bia, Bawipa fialmi, Bawipa nih a tuah lai dingmi, Pathian nih a chim ciami, kan ram ah a cang lai dingmi, kan nunnak ah, kan innchungkhar ah a cang lai dingmi kha rimai kan piak. Bawipa nih au, chim, phuang. Ka fale nih a ralring hna seh, a timlam hna seh, keimah lei ah rak ra hna seh, thlarau in fim hna seh, taksa timtuah hna seh, ready te um hna seh, a thianhlim hna seh, te tiah caan a nai tuk cang timi kha fialmi ka si caah ka chim lengmang nak si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Ṭih hlah. Pathian fale si ahcun ṭih ding si lo. Bawipa fuh peng. Amen. Pathian duh lomi hlaw dih. Vawlei nuamhnak hlaw dih. Minung hlaw dih. Thlarau lei an dawnkhantu, tukforhnak an petu vialte chet dih. Jesuh he lawnglawng kal ti cu. Na unau, na chungkhat an si zongah, na khua an si zongah, na ram na miphun si zongah, vawlei lei sualnak an pialpitu, nuamhnak an thlutu si ahcun hlaw dih hna, chat dih hna. Separate tuah dih hau cang. Pathian he umṭi, Pathian he kalṭi, thianhlim tein Jesuh ton dingah ngaknu fim panga bantukin mei inn zinan rawn cia in Hallelujah kan Bawipa Jesuh Khrih hngah ding a rat ding hngah ding ah timhtuah caan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh, thlacam caan a si. Thlarau lei in timhtuah caan a si. Taksa lei in timhtuah caan a si. Tuzan zong tuzan zong US ummi, Europe ummi, Australia ti bantuk ram ṭha ummi atu i technology chan i a ummi kum thum kum li chungah tukum in kum thum kum li chungah thil tampi ai thleng lai i taksa lei in. Cucaah rian kan ṭuannak, kan paw kan i cawmnak hi biatak tuk in thlacam kan hau. Kan chimh hna. Atu ka ṭuanmi hi atu ka ṭuanmi ka rian hi ka pawcawmnak rian hi caan sau a kal ding a si maw ti kha na theih hau. Atu bak in 2026 chungah hin a biapi tukmi cu na umnak rian na ṭuannak na pawcawmnak hi caan sau a um dingmi a hmun dingmi rian a si maw ti na theih lo ahcun Bawipa na sawm le Bawipa nih lam an hruai lo ahcun zan ni it lai i na van ṭhang lai i phuk tiah rian ṭuan kho loin rian ngei loin bill kongah din einak kongah inn man peknak kongah sungh zatlaknak ton in depression ngah in lungrawh in na um kho. Bawipa nih fianang pe seh. Cucaah atu na rian hi zeitluk a ṭhat zongah, zeitluk lahkhah a ṭhat zongah, zeitluk a nuamh zongah, zeitluk i na business an man len tuk zongah, Thlarau fimnak na ngeih lo ahcun caan sau a kalmi a hmunmi si lo ahcun thaizing kiptu ah hor chungah na tla la. Cucaah tu 2026 chung hi 26 chung hi biatak tein rawl ulhnak in biakinn phak sawsawh lawng si loin Bawipa thangṭhat sawsawh lawng si ti loin Khrihfa ka si ti sawsawh si ti loin kannih cu cu Khrihfabu ah cun a ummi member kan si ti kha si ti loin na Bible ca a lak in na Bible ca kau ṭhan in khukbil in rawl ulhnak in Pathian sinah kun in thlacam in Bawipa ka pawcawmnak ding caah hmailei ah zei rian dah ka ṭuan lai hi ka rian hi ka paw a ka cawm kho dingmi caan sau a hmun dingmi rian a si maw? Asilole atu tlawmpal ah hin a rawk dingmi ma si tiah thla kan cam caan na cam caan ah a si. Hallelujah. Bawipa nih fian pe hna seh. Zeicahdah hi kong hi bantuk kong ka chim lengmang? Pathian cu dawtnak a si cu, an kan dawt tuk caah a si cu. Mi tampi nih an chim kho lai lo. Mi tampi nih an fit kho hna lai lo. Pathian a dawmi hna, Pathian caah zumh awk tlak a simi hna nih lawng an theih khawh lai. Mah pawcawmnak in Pathian nih a ṭuan menmi, mi duhnak in thawngṭha a chim menmi, lahkhah duh ruangah, pulpit duh ruangah, degree duh ruangah, a phoih a si ah hruaitu ṭuan duh ruangah kha bantuk i a ṭuanmi nih an a chim kho hna lai lo. Cucaah thlarau biatak, thlarau bia, thlarau fimnak an ngei lo. Mifim cu a fimmi hna cu Baibal nih mifim a timi hna cu mi zeidah an si? Lungpi cungah inn a sami kha a fimmi an si. Inn an sak ciocio nain inn dawh tuk in an sak ciocio ko lai nain an inn an ṭamh cio ko lai nain an inn ai dawh tuk ciocio ko lai nain ai dangmi cu a hram kha si. An saknak hmun kha si. An saknak foundation kha ai khat lo. Mifim hna cu lungpi cungah inn a sami an si. Amen. Thisa cungah inn a sami an si lo. Zeitik caan ah dah ai dang? Thisa cung inn a sami siseh, lungpi cung inn a sami siseh, zoh tikah zei zeidah a can lai timi hngalh khawh a si lo. An umṭi kho, an it kho, rian an ṭuan kho, an ding an ei kho, chungkhar sernak ah an hman khawh. Nain thlichia tilet a rat tikah, biaceihnak a rat tikah, thil ṭhalo a tlun tikah lungpi cung sakmi inn le thisen cung sakmi inn cu ai khat ti lo, ai lo ti lo. Hallelujah. Cucaah cun en ṭham ahcun khuaruahharnak tampi, harnak tampi a ra lai i lungpe cungah inn a sami zumtu hna le thise cungah inn a sami zumtu hna hi kan a dang cuahmah lai. Atu ahcun kan innchungkhar ah zeihmanh kan ton hna lo caah vawlei ah zeihmanh kan phak rih hna lo caah zumtu tampi kan thei rih lo. Biakinn kan phan cio. Bible kan i tlaih cio. Pathian bia kan chim cio. Bawipa kan thangthat cio. Chungkhar kan ser cio. Rian kan tuan cio. Chawva kan mu cio. Laitlang lei ah kan kuat cio hna. Vawlei kan cawk, inn ṭha ṭha kan cawk cio nain caan donghnak ahcun Pathian rianṭuannak, biaceihnak, thlarau chia hna rianṭuannak a van ra cuahmah lai i zawtfahnak tampi a van ra cuahmah lai i harsatnak tampi a ra lai i lungpe cungah a sami a fimmi hna cu end times i a cang dingmi nih a hrawk kho hna lai lo. An him lai. Hallelujah. Nain vawlei nuamhnak thisa cungah mah duhnak minung cungah minung bia ah vawlei bia ah vawlei duh ning in a kalmi inn a sami hna cu kha ni ah an rawk an rawk dih lai an pur dih lai. Cucu Bible nih va fim a timi hna cu a si. Pathian bia chungah ummi Khrih chungah ummi hna hi a fimmi an si. Pahnihnak Bible nih a fimmi a timi hna cu hmailei a ra dingmi thil kha cuanh in a nungmi hna kha a fimmi an si. Amen. Na kalnak lam kha na zulh cuahmahmi lam kha na zulh cuahmahmi lam kha hmailei ah zeidah a ka chuahpi tu lam si. Hi ka zulhmi lam nih hin thihnak maw a ka phakpi, rawhnak maw a ka phakpi, thluachuahnak maw, teinak maw, luatnak maw a ka phakpi timi na zulhmi lam kha na hngalh i hmailei ah zeidah a cang lai timi na fian khawh kha Baibal nih a fimmi hna cu an si. Baibal nih mihrut a timi hna cu atu i vawlei duhning a nungmi, atu chan i a nungmi hmailei ah zeidah ka ton lai, zeidah a cang lai, zeidah kan tong kho tiah hmailei kong ruah loin a ding a ei sawsawh, a ṭuan sawsawh i ai nuam sawsawhmi vawlei nih a chuahpimi poah a dawimi Zeidah hi ka tuahmi nih hmailei a chuahpi lai? Kan thlarau ca himnak a si maw? Kan taksa, kan nunnak ca himnak, luatnak a si maw tiah a thei lomi hna kha mihrut tiah a timi hna an cu si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Chawva tampi na hmuh zongah, business tampi na tuah khawh zongah, minthatnak degree tampi na ngeih zongah hruh khawh a si cu. Mihrut an tam tuk cu. A rummi mihrut an tam tuk. Degree a ngei mihrut an tam tuk. Minthangmi hna mihrut an tam tuk. Atu bantukin mi nih zohchunmi minthannak minthatnak pekmi hna a hrutmi an tam tuk. Zeicah thaizing kiptu ah zeidah kan ton lai ti an thei lo. An thlarau ram ah, an taksa ram ah, an nunning lam ah khan zeidah kan ton lai, zeidah kan tong kho tiah thlarau lei cawnpiaknak fimnak kha mi tampi an ngei. Cucu Bible nih mihrut tiah a timi hna cu si. Cucaah cun a fimmi Thiang Thlarau fimnak na hal hau cang. Amen. The spirit of wisdom. A fimmi thlarau, fimchimtu Thiang Thlarau. En ṭha ahcun kan hat tuk. Amen. Ni hmanu bik, ni hmanung bik ahcun fim an kan chimtu Thiang Thlarau kan herh tuk. Cucaah cun thla na cam tikah Bawipa atu ka pawcawmnak rian hi, ka company hi, ka business hi, atu i ka tuah cuahmahmi rian hi a hmun dingmi a si maw? Caan sau ka pawcawmnak ah a ka bawm khotu a si maw Bawipa? Zeidah ka tuah lai? Keimah le ka chungkhar kan paw kan i cawmnak ding caah zeidah kan tuah lai? Amen. Zeidah kan tuah lai? Thiang Thlarau mang in rak kan chawn. Thiang Thlarau hawikom hna in pawngkam in rak kan chawn. Lam kan on piak. Hi kan tuahmi rian hi caan sau a hmun dingmi a si lo ahcun lam thar in rian thar kan on piak tiah 2026 hi biatak tein thla a cam dingmi kan si. Amen. Na rian kha ṭuan sawsawh ti hlah. Na paycheck kha zoh sawsawh ti hlah. Na umnak hmun ah khan diriam ti hlah. Thla a cam peng. Hi rian hi caan sau nunnak ding caah a ka cawm khotu a si lai maw ti kha Zumtu Pathian fale hna, Bawipa sinah kan kun caan a si. Amen. Atu zan ka chimmi hi na thinlung ah chia te. Zei na rel lo ahcun zei na rel lo ahcun na it lai i na mit na au lai i i thil na chungkhar ah an tlunh tikah cun zeihmanh na cawlcang kho ti lai lo. Timhtuahnak caan na ngei ti lai lo. A caan a um lio ah hin a bikin 2026 hrimhrim hi kan pawcawmmi rian caah biatak tein Bawipa sinah kan pek i thla kan cam caan a si. Hallelujah. Cucaah cun 2026 hi biatak tein nangmah le na chungkhar, na rian, na pawcawmnak kongah Bawipa sinah rual ulh in thla cam zungzal. Bawipa sinah thla na cam ahcun na rian kha a hmun dingmi a si lo ahcun innka thar an on piak lai. Rian thar, lamdang thar an pek lai. Nain na rian kha Bawipa nih caan sau a nguh dingmi si ko ahcun Pathian na kawl ko ah na kawl i Pathian sinah thla na cam i na rian hi caan sau a hmun dingmi si ahcun Bawipa nih an ṭuanter ko lai. Pathian fa na si ahcun, Pathian na kawl ahcun, Pathian pakhat nak na chiah. Cucaah cun na chawva in na cheuhra cheukhat in na thaithar in Pathian na rian kongah zumh awk tlakmi na si a biapi tuk. Zeicaah dah 2026 tukum chungah January thla ah Bawipa nih thlaithar kong le cheuhra cheukhat kong a ka auter timi kha nan fiang te lai. Zeicaah dah 2026 cu Bawipa nih ka chawva hi an ei lengmang caah ka thlaithar siseh an fial lengmang caah ka cheuhra cheukhat an ei lengmang caah 2026 cun na au cang lai. Na theihter hna lai. Bawipa nih tukum bak in cu kong cu a ka auter. Zeicah hmailei Bawipa nih a tuah dingmi um. Cheuhra cheukhat in a dingfermi, thlaithar a dingfermi hna cu Pathian nih ka ta rak pu a timi a nawl a ngaimi hna cu atu hmailei a ra dingmi caan ah hin nan business tampi a hmun lai. Bawipa nih na pawcawmnak ding caah khamh luattal an kilven piak an huhphenh khawhnak ding caah khan na chawva na din na din fal ve hau. Bawipa nawl na ngeih ve hau. Bawipa Bawipa lawng na ti thla na cam nain Pathian nih an pekmi thluachuah Pathian sin na pek lo i zei na rel lo ahcun Bawipa nih zei an rel ve lai lo. Bawipa nih miding mi a kawl. Amen. Bawipa nih biatak a kawl. Miding mi hna a kawl. In ṭham ahcun Noah bantukin a dingmi hna nih luatnak an hmuh lai. Hallelujah. In ṭham ahcun Noah bantukin a dingmi chawva kongah, nun kongah, thlarau lei kongah Pathian lung a tongmi Thlarau lei ah Pathian a ṭihzahmi, Pathian a ṭihzah i chawva lei ah a dingfalmi nun lei ah Bawipa nawl a ngaimi nih hin inn-ṭham ah luatnak, himnak, Pathian vel, Pathian thluachuahnak nan hmuh cuahmah lai. Nain na hmurka lawng Bawipa, Bawipa na ti i na chawva na dingfal lo, na nun in na dingfal lo, muihnak ah na duh sualnak phunkip na tuah, thil ṭhalo phunkip na tuah ahcun a ra lai dingmi caan ah Bawipa nih an khamh lai lo. Cucaah cun 2026 January thla ah Bawipa nih chawva kongah end time kong end time a ra dingmi cheuhra cheukhat le thlaithar kongah Bawipa nih a ka auternak si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah atu na rian kongah thla biatak tein na cam hau. Atu nan ṭuanmi rian a hmun lomi tampi lai kan chimh hna. Hi bia hi ṭha tein ngai u. Atu na tuah cuahmah mi rian hi na pawcawmnak rian hi chawva tampi na hmuhmi na business rian hi inn ṭhaṭha nai cawknak mi motor ṭhaṭha nai cawknak mi lei le na cawknak mi inn ṭhaṭha na saknak mi raltuknak ah thongthong na thawh khawhmi thisen chuahnak hriamnam cawknak ah minṭhatnak tampi na hmuhmi upat awk upatmi bochanmi na sinak na chawva na rian hi mi tampi tu tlawmpal ahcun nan rian a hmun lomi Rianṭuan awk a ngei lomi, rianṭuan awk ai hmuh lomi, a business a kharmi nan tampi lai. Cucaah cun atu, atu te hin na rianṭuannak kong he pehtlai in Bawipa sinah chungkhar tein thlacam caan a si timi tuzaan ah ralrin pek kan duhmi cu si. Zeicah? Podcast a ngai khomi nih ngai lengmang u. Atu bantuk in technology lei kong ah siseh, vawlei weather khua caan kong ah siseh, atu i politic kong ah siseh, technology kong ah siseh, Mirang holh a ngai khomi, podcast a ngai khomi ngai pah lengmang u. Atu ah kan vawlei ah zeidah a cang cuahmah timi tampi nan theih lai. Cucu Pathian bia in pehtonh u law, tha cam u law, Bawipa nih fiannak an pek cuahmah hna lai. Atu lio ah naite ah vawlei cungah a rum bikmi Elon Musk kha interview an tuah. No? A ngaimi zong tampi nan um lai. Interview an tuah i a chimmi cu atu tlawmpal ah cun a ti. No. Atu tlawmpal ah cun 90% nih ti aw. Okay. 90% rian hi humanoid robot AI humanoid robot AI robot minung bantuk in sermi AI robot nih siseh seh robot nih siseh AI robot nih siseh atu i rian vialte company rian vialte siseh CDL truck monghnak motor mongh ding vialte motor i monghmi truck siseh high load i bantuk siseh taxi siseh Uber siseh company i, i rian vialte tampi 90% hi AI robot nih a sa an ṭhu lai tiah naite ah interview ah a chimmi cu si. Atu hi company ngan pipi cu an tuah cuahmah cang. Atu company ngan pipi cu minung rianṭuantu an fire cuahmah hna a thongthong in. Zeicah minung nakin AI robot kha rian a ṭuan kho deuh. Anih cu lahkhah pek zong a hau lo. Minung cu hika ah cun rian kan ṭuan tikah nazi pariat kan ṭuan. Kan thaba. Nazi pariat chung hmanh ah nazi pahnih pahnih ah dinh a si. Chuncaw ei hna a si. Zumput kal hna a si. Cu hmanh lawng si loin vacation pek a si. Cun siri day off hna pek caan a si. Minung cu punghman in a chingpi in rian ṭuan khomi kan si lo. Thaba khomi, ih haumi, ei a haumi kan si. Innchungkhar kongah dinh caan a ngeimi kan si. Atu kha rian kha AI robot, humanoid robot timi minung bantuk i sermi robot a sa an ṭhu tikah cun dinh a hau ti lo. 24 hour kha a ṭuan kho peng. Lahkhah pek zong a hau ti lo. Kha robot kha zunzun zong a hau lo. Pawngkal zong a hau lo. Chun cu ei zong a hau ti lo. Minung pakhat nih a ṭuanmi kha amah AI pakhat nih a ṭuanmi kha minung tampi ṭuanmi bantukin a miak deuh cang. Cucaah cun sehyung tampi ah atu kha kha bantuk kha an ser i a tam tuk an ser cang. Atu hi an ser cuahmah rih. A tam cuahmah lai. A karh cuahmah lai. Atu zongah company ngan le restaurant ngan ngan deuh le hmun tampi ah cun an hman cuahmah cang hna. A hmumi zong tampi nan um cang lai. Nanmah nan rian ṭuannak zongah robot AI hmang in an tuahmi tampi nan hmuh cuahmah lai. Minung ṭuan hau ti loin seh lawngte nih robot lawngte nih an tuahmi kha kan hmailei ah atu hnu kum tlawmpal ah hin a ra cuahmah lai. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah atu na rian hi AI robot nih a sa a ṭhu ding a si maw? Hi na rian hi nangmah na ṭuanmi kha robot nih a sa an ṭhu ding a si maw? An a chut dingmi a si maw ti kha atu tein thla na cam i Bawipa sinah bawmh na hal hau. Bawipa ka rian hi a hmun lomi a si ahcun rian dang rak ka si pe, a hmunmi rian dang rak ka serpiak. Ka pawcawmnak ding ca ti hi atu hi US ummi, Europe ummi, ram ṭhaṭha ummi hna nih biatak tein kan pawcawmnak ding caah hin thla kan cam. Bawipa hmai kan kawl caan a si cang. 2026 hi biatak tein thlacam caan kan ngei. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun daithlang in um ti hlah. An ser cuahmah cang. An thet cuahmah cang. A uak cuahmah cang. Thil tampi benefit a chuah kho cang. Khakha a sa ṭhu ding lawng a tang cang. Cucu dah cun tunu kum tlawmpal ah cucu an tuah cuahmah cang lai i na rian a hmuh le hmuh lo kha na theih lo ahcun an na file lai i na chungkhar a phan lai i timhtuahnak na ngeih lo ahcun nan chungkhar rawhnak sungh le tlaknak ah nan kal cuahmah ko lai. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah cun postcard ngai lengmang u, technology ngai lengmang u, vawlei atu khi zeidah cang, weather zeidah cang, atu politic ah zeidah cang timi theih khawh a zuam u. Mirang holh a thei khawhmi nih cun social media lawng tha i duhmi lawng zatlan zoh le a ti ba dangdang zoh lawng kha si lo. Bible nih a chimmi vawlei ah a tling cang maw? Kan chan hi zei chan dah a si? Kan chan hi zei chan dah a si timi theih caan a si. Fim caan a si. Ralring tein um caan a si. Daithlan caan a si ti lo. Hallelujah. Pahnihnak, cu, cu robot cu atu atu kum tlawmpal 2027 8 cun a sa an ṭhu cuahmah cang lai caah 2026 hi biatak tein thla na cam hau. Na rian kong ah thla na cam hau. 2026 hi na rian kong ah thla tein biatak tein thla na cam hau. Na rian a hmuh lo ahcun chuahtak in rian dang na kawl hau. Amen. 2027 8 lei khan cun a tam tuk cang lai. Fire mi an tam tuk cang lai. Company rian tuan mi, business a tla mi tam tuk cang lai. Cucaah cun atu tein a ralring hna usih. Thla cam hna usih. Bawmtu Bawipa kan ngei. Amen. Pathian kan fuh ahcun, Pathian sin kan pek ahcun, Pathian sin Pathian duhnak kan tuah ahcun Bawipa nih lam an kan on piak cuahmah lai. Amen. Atian Pathian zei a rel lomi, amah fimnak ai bochanmi cu, Bawipa ai hngatchan lomi cu an hmaika rawhnak, sungh tlaknak, muihnak khor ah an tla cuahmah lai. Cucaah cun Pathian cu na thinlung dihlak in a bochan law. Amen. Nangmah fimnak kha rin hlah. Hallelujah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa a bochan. Na chawva na rian a bochan hlah. Na thinlung dihlak in Bawipa bochan caan a si. Na thinlung dihlak in Bawipa hngatchan caan a si. Na rian na pawcawmnak kong ah hin vawlei na nunnak kong ah hin Bawipa a bochan caan a si. Thlacam caan, rawl ulh caan a si. Bawipa sawm in na lam a tluan khawhnak ding caah Bawipa nih an hruai khawhnak ding caah atu hi timhtuahnak caan kan ngei. Amen. Pahnihnak, atu tlawmpal ah AI robot lawng si loin atu i humanoid robot lawng si loin zeidah a ra rih lai ti si ahcun atu tlawmpal ah hin digital ID an chuah lai. Ram ṭhatnak ah a ummi vialte hi digital ID loin rian sok khawh a si lai lo. Rian ṭuan khawh a si lai lo. Khual tlawn khawh a si ti lai lo. Sizung ah kal khawh a si ti lai lo. Hika zawn i kan tuahmi paoh thil cawk khawh zong a si ti lai lo. Tlawmpal ah digital ID an chuah lai. Atu cu card ti kan tlaih si maw? Atu cu digital cang lai. Scan nak a um cang lai. Khoh te an tuah cang lai. Vanlawng kan i cit i kan thi kat te catlap hau loin kan phone chung te an scan bantuk in kha bantuk in digital ID na ID kha driver license siseh a dangdang siseh a um dihmi kan ID minung ID digital ID kum tlawmpal ah hman ding in nawl an chuah cang lai. Atu UK UK an Prime Minister nih atu naitan ah bia a chimmi kan chim hna lai. Atu atukum ah naite ah bia a chimmi cu UK ah cun a ti. Digital ID system hi kan tuah dih cang ti. Digital ID system hi kan tuah dih cang i atu nu 2027 ah ti amah bia mu. 2027 ah cun UK ram ah cun digital ID ngei loin motor mongh khawh a si lai lo. Rian sok khawh a si lai lo. Rian ṭuan khawh a si lai lo. Zeihmanh tuah khawh a si lai lo tiah bia an chah cang. UK ah mu 2027 ah kha a rau ti maw? Rau ti hlah. Cu bantuk in US zong ah, Europe zong ah, ram dangdang zong ah ram ṭhangchonak ah hin Taluk ram ti bantuk zong ah khin digital ID lawng te zong atu hi ram tampi zong nih an hman cang. Ca nan rel ahcun nan kawl ahcun tapin nan hmuh lai. Kha digital ID hi 666 a si lo kan chimh hna. 666 number a si lo kan chimh hna. Digital ID hi 666 number a si lo. Nain 666 rianṭuannak ding caah system pakhat a si. Digital ID a chuahnak cu 666 chuah ding a naih tuk cang caah digital ID hmang in minung tampi tlaih, minung tampi control, minung tampi kha rawl kong ah din einak kong ah control a duh caah digital ID hi atu an van chuahnak dingmi cu a si. US zong ah tlawmpal ah a min an chuah te lai zoh cang. An tuah dih cang, an ser dih cang. Nawl chuah in, nawl that in digital ID ser kha kha a chung i ummi ram vial minung vialte nih tuah ding lawng a tang cang. UK kum vui in an thok cang lai. Ram tampi an thok cuahmah cang lai. Khakha 666 a chuah lai nak ding caah minung control nak ding caah foundation a thlakmi a si. Digital ID kha ka nolh ṭhan lai 666 number a si lo. 666 number a si lo. Nain 666 nih a hman te dingmi system a si. Digital ID kan ngei dih lai i cu digital ID kan ser dih lai i cu digital ID ah khan kan information kan sining vialte kha a um dih lai i a hnu ahcun kha digital ID hmang in 666 nih chip kha a ser te lai. Cucu foundation a thlakmi si. Step by step in thil a tuahmi cu si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Atu digital ID lo in motor na mong kho lai lo, rian na sok kho lai lo, sizung na kal kho lai lo. Cun ri thil tampi hika i na pawcawmnak ding caah na tuah kho lai lo, siang zong na kai kho lai lo. Khatik kha bantukin digital ID nih an control bantukin 666 nih an control khawhnak ding caah hmai ah a rak ra chungmi si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah cun na rian kha, na nunning kha, atu kumvui tlawmpal ah hin thil tampi ai thlen lai caah Pathian fimnak, Pathian lamhruainak, Thiang Thlarau nih umpinak, kilvennak hi kan harh tuk cang. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Kan chan hi caan donghnak minung kan si. Noah chan bantuk a nungmi kan si cang. Sodom le Gomorrah chan bantuk ummi kan si cang. Seyoh tampi an chuak an chuak cang. Minung digital in an kan control cuahmah cang lai. Anmah nawl lo in zeihmanh kan tuah kho ti lai lo. Kannih cu TV kan zoh i ngakchia nih video game an i cat bantukin an kan control i duh paoh in an kan mawngh bantukin atu minung hna hi zei si electronic in sama fimnak in an kan control cuahmah cang lai. An kan tlaih cuahmah cang. Cucaah cun na zumhnak na hman lo ahcun Jesuh Khrih Thiang Thlarau num lo ahcun an duh paoh in Pathian he hlatnak ding caah anmah control uknak pennak ding caah duh paoh in control TV duh paoh in na piah na hmeh bantukin nangmah zong an thlen lai, an hmeh lai, na pawcawmnak ding ah siseh, na thlarau kong ah siseh, an tlaih dih ko lai. Cucun cucaah cun zeidah a rak ra lai? Jesuh maw nai thim lai? Sik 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 dah na lak lai ti kha automatic in a ra te lai. Zeicah an tlaih dih cang cun na nunning, na rian, na pawcawmnak ding, na tuahmi vialte an tlaih dih cang ahcun Sik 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 kha na biaknak ding caah sik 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 a tezaih nai laknak ding caah a fawi tuk cang. Nai theih lo kal ah sik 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 kha na lak cang ko lai. Na fanu hna maw, na fapa hna maw accident a tong a thi deng cang. A zaw tuk tahchunhnak ah. A zaw tuk i emergency nan kal fapa fanu thi lai le na siang lai lo. Nangmah te le na khamh kho fawn ti lo. Kha sizung hna na va kalpi ahcun kha digital ID na ngei maw? Ngei. 666 number na a phak lio hna a si ahcun kha na fanu kan zoh khawhnak ding caah na fanu a damnak ding ahcun zei si cang lai 666 number na lak lo ahcun kan zoh piak lai lo ti kha phan te lai. Zeibantuk action na ton zongah zeicah 666 laknak ding caah an control dih cang lai caah nangmah duhthimnak kha an tlaih dih cang lai caah Jesuh Khrih hlawt kha nai theih lo kal ah nai hngalh lo kal lak ah Jesuh a hlawmi nan tam tuk te lai. Zumhnak a reject mi nan tam tuk te lai. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Bawipa nih hngalh khawhnak pe hna seh. Cucaah cun Jesuh nih ka rat ṭhan tikah cun vawlei ah hin zumhnak ka hmu te hnga maw? Ka rat ṭhan tikah cun a ka zummi hi an um te hnga maw vawlei ah hin? Jesuh nih a rat a rat lainak caan donghnak le kong a cuanh ah khan minung an control tuk hna lai i cawlcang kho lo in an chiah hna lai caah an pum an control hna lai, an rawl, an rian, an zeizong te an chungkhar an control hna lai caah zeihmanh anmah te an tuah khawh lai lo caah hin Jesuh na zumh lo ahcun kan i pek lai. Jesuh na zumh ahcun hihi kan i tuahpiak kho lo timi caan a phak te lai kha Jesuh nih a theih cu. Cucaah cun timh ciammam lo tein Jesuh a hlawmi minung an tam tuk te lai ti kha tuzaan zongah ralrin pek an duh. Timhlamnak na ngeih lo ahcun, thla na cam lo ahcun, nai ruah lo ning pin Jesuh na hlawt i 666 number nai lak caan kha a phan te lai. Naa ngaichih tuk zongah nai lak cang hnu cun a ngah ti lo. Naa ngaichih tuk zongah nai lak cang hnu cun Bawipa nih an khamh ti lai lo. Kha ka chim hna lai. Hika zawn te ah hin Bawipa nih fiannak a ka pekmi, a ka cawnpiakmi kan chim hna lai. 666 a chuah tikah atu bantuk thil kan cungah a phak tikah hin minung tampi nih Jesuh nan hlawt te lai. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu si. Atu ah khamhnak a tlau maw tlau lo tiah online ah bia-elnak tampi nan theih. A cheukhat nih a tlau lo, Bible ah hitihin a um an ti si maw? Kan khamhnak hi a tlau lo, Bible ah hitihin a um. Bible nih tin a ṭial. A proof an tuah khawh. Ka biang ṭha te ngai law. A proof an tuah kho lo ka ta lo hi aw. Khamhnak a tlau lo timi kha Bible ah an zoh i a proof an tuah khawh bak. Zecaah Bible nih a chim. Amen. Cu bantukin na khamhnak hi a tlau kho timi hi Bible ah a ṭial ve caah a proof an tuah khawh. Bawipa nih fian an pe seh kha ka bia ṭha te ngai aw. Khamhnak a tlau kho timi zong hi Bible ah ṭial a si ve caah Khamhnak a tlau kho a timi a zummi hna zong nih approve an tuah khawh cu. Anmah vision, anmah ruahnak, zumhnak ṭawnchommi si loin Bible bak in lak in approve an tuah khawh ve. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Khamhnak a tlau lo a timi zong nih approve an tuah khawh i Bible in khamhnak a tlau ko a timi zong nih Bible bak in approve an tuah khawh veve. Cucaah cun Bible ah a um veve caah Bible nih a chim veve caah hin atu zong kannih zumhnak cu a tlau kho lo tiah kan zumh an ti i zom anu Satan rianṭuannak kan chim hna lai. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu khamhnak a tlau kho lo tiah a chimmi hna nih khin a tlau khawh lonak Bible ca lawng an lak lai kan chimh hna. Zoh hmanh u. Khamhnak a tlau lo tiah a chimmi paoh khi va ngiam hmanh hna u law Bible nih a ṭialmi khamhnak a tlau kho lo timi te lawng an chim lai. Nain an chim lo dingmi cu Bible nih a ṭialmi khamhnak a tlau kho a timi kha an chim duh bak lai lo. Zei ruang dah Bible a um ve ko caah zei ruang dah a tlau khawh a ti hnga tiah sermon zong an tuah lai lo. A chim zong an chim lai lo. Nain a tlau kho lo timi khap kha cu fek tuk in an i tlaih lai i a tlau kho lo timi lei kha cu an chim duh lai lo. Cu bantukin khamhnak a tlau kho a timi hna zong nih a tlau kho a tlau kho ko timi Bible a ṭialmi kha he an aupi lai i an a chim sek lai i nain a tlau kho lo tiah Bible ah ṭialmi kha zei ruang dah a tlau kho lo a ti timi an hrilhfiah ti lai lo. An chim ve ti lai lo. 50-50 in an zumhnak Bible chung um veve mi kha a cheu cheu in an i tlaih i ka lei a zummi nih ka lei a zummi kha anmah le anmah Bible lila in an i tu, an i ṭhua. Jesuh nih a pahnih te pe chim cu. Bible nih a pahnih te pe kan cawnpiak cu. Amen. Bible nih a pahnih te an kan cawnpiak cu. Zei ruang ah dah pakhat lawng nan chim khawh? Zei ruang dah khap lei lawng nan lak khawh? Bible ah a um veve ko ṭung. Biakam thar ah a um ve ko ṭung. Jesuh zong nih a chim ko ṭung. Zultu zong nih an chim ko ṭung. A pahnih tein. Zei ruang dah kam khat lei lawng nan tenh khawh? Cucaah cun the whole counsel of God Pathian sining zate in a chim lomi hna cu Bawipa nih bia a ceih cuahmah hna lai. Anmah duhnak te lawng a la i anmah doctrine te lawng a tlai i khattelei Bible ca ṭial vemi a hlawmi hna, a cohlang lomi hna evangelist, pastor, cawnpiaktu paoh anmah doctrine lawng a kalmi, anmah Khrihfabu lawng a cawisangmi, anmah zumhnak lawng a dirpimi hi Bawipa nih 666 ah hin bia a ceih cuahmah te hna lai. Va rel u, Bible ah a pahnih te a chim la. Theih na duh ahcun Bible teaching ka rak tuah te lai. A pahnih tein a chim. A pahnih tein khamhnak a tlau khawh lonak zong a chim i khamhnak a tlaunak zong hi a pahnih tein Bible nih kan cawnpiak. Kanmah pakhat duhnak lawng lak phung a si lo. Hallelujah. Cucaah cun Pathian, Pathian bia ah hnget hau. Pathian a zate ah khan kan nun kan bungh hau. Kanmah duhnak lawng lak i kan duh lomi hlawt awk a ṭha lo Pathian cu. Hallelujah. Cu bantuk kan chim hna lai. Oneness zong, Trinity zong, zoh hmanh u. Trinity nih anmah Trinity te kha an chim lai i an tet tuk lai thih ngam in. Atu chan ahcun Baptist. Anmah zumhnak te kha an tet tuk lai i oneness kha zei ah an rel hna lai lo, an doh hna lai. Cu bantukin oneness zong nih kanmah zumhnak hi a dik bak tiah an tlaih ve lai i kanmah doctrine a dik bak tiah an tlaih lai i Trinity a hmaan lo tiah an doh ve lai. Ralrinnak kan pek hna. Oneness le Trinity ah a buaimi vialte tuzaan ah ralrinnak kan pek hna. Zeicahdah Bible ah pahnih te a ṭial ko mi? A pahnih tein oneness zong a um i Trinity zong a um ko mi. Oneness zong a um i Trinity zong a um ko mi. Bible nih a pahnih tein an kan cawnpiak ko mi. Zeicahdah pakhat lei lawng te i pakhat lei hlawt phung a si lo. Na duhnak lawng na zumhnak lawng tlaih in na zumh lomi kha hlawt phung a si lo. Pathian nih Bible ah oneness zong a sinak a langhter i Trinity in ai langhnak zong a langhter. Pathian sining cu minung nih hngalh khawh dih a si lo. Bible nih a langhmi tiang lawng kha kan hngalh khawhmi a si. Oneness zong Bible ah a um. Trinity sinak zong Bible ah a um. A el ding a si lo. A doh ding a si lo. A pahnih in cohlan ding a si. Oneness zong a sinak a um. Trinity zong a sinak a um. Bible kha kan duhnak ah ṭhen ding a si lo. Kan duhmi a cheu kha hlonh in a lak in kan duh lomi a cheu hlonh ding a si lo. Khamhnak tlaunak zong a um i khamhnak tlau lonak zong a ummi kha kanmah nih Pathian bia kha a pahnih in kan cohlan ding a si. Cu bantukin oneness zong a sinak, Trinity zong a sinak kha a pahnih in kan zumh i kan cohlan dingmi a si. Bawipa nih oneness zong an daw deuh hlei hna lo kan chimh hna. Trinity zong an daw deuh hlei hna lo. Khamhnak a tlau a timi zong hi an daw deuh hlei hna lo. Khamhnak a tlau lo a timi zong hi an tenh deuh hlei hna lo. Kan chimh hna. Laksawng zong nan hmu lai lo. Khamhnak a tlau kho i a chim thiam tukmi zong laksawng zong nan hmu lai lo, thluachuah zong nan hmu lai lo, Bawipa lung zong nan tong fawn lai lo. Khamhnak a tlau ko tiah a chim thiammi zong Bawipa nan cungah a lawm lo. Laksawng zong an pe hlei hna lai lo. Thluachuah zong nan co hlei fawn lai lo. Cu bantukin oneness zong nan si ah Bawipa nan cungah ai lawm lo. Laksawng zong nan co dawh hlei lai lo. Pathian nih an daw dawh hlei fawn lai lo. Cu bantuk Trinity zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Bawipa nih a zohmi cu a bia a nawl a ngai i a thianghlimmi, a dingmi, zumh awk tlak a simi biatak a ṭanhmi, bu thleidannak ti bantuk, minung thleidannak ti bantuk a zoh lomi. Hallelujah. Pathian dihlak tein a zummi, the counsel of God. Pathian za tein a cohlang khomi. Pathian sining a cohlang khomi. Pathian tuahmi zate a pom khomi. Bawipa nih kha bantuk lawngah a lawmhmi hna, a zummi si maw, a nawl ngaimi si maw? Hallelujah. Cucaah cun hi zawn ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan kan chim la. Tha tein ngai. 666 a rat tikah hin Antichrist a rat tikah hin kan chim la. Oneness zong nan luat lai lo. Trinity zong nan luat lai lo. Khamhnak a tlau timi zong nan luat lai lo. Khamhnak a tlau lo timi zong nan luat lai lo. Aa sai lo. Kan chimh hna. 666 le a fak bikmi hremnak le Antichrist kan ton dingmi ah hin oneness na si ruangah tiah a um lai lo. Trinity na si ruangah tiah a um lai lo. Kan chim. Khamhnak a tlau lo tiah na zumh caah tiah a si lai lo. Khamhnak a tlau tiah na zumh caah nang cu tiah a si lai lo. Kan chim. Jesuh na zum maw? Jesuh na hlaw lai maw ti lawng a si lai. Hallelujah. Zumtu tampi hi Jesuh maw nai thim lai? Keimah dah na ka biak lai? Cu question lawng si lai. Amen. Hallelujah. Cucaah cun na zumhnak fek seh. Biatak in dir. Bu ah dir hlah. Doctrine ah dir hlah. Na zumhnak kha a tlaih, a nawl ngai, zumh awk tlakmi si. Cucu na himnak, na luatnak a si lai. Bu na tlaihchan ahcun Satan nih an hrawh cuahmah lai. Bu ah na dir ahcun Satan nih an hrawh cuahmah lai. 666 hremnak ah nai tel lai. 666 hremnak ah oneness ni si ruangah, Trinity ni si ruangah, khamh a tlau tiah na zumh ruangah, a tlau lo tiah na zumh ruangah tiah chip lak le lak lo a si lai lo. Hallelujah. Jesuh maw nai thim lai, na hlaw lai maw? Sahrang dah na biak lai, chip dah na tuah lai ti si lai. Cucaah cun Jesuh na zumhnak a bia Pathian a sinak kha na nunnak dihlak, na zeizong dihlak in zumh zumh. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Hallelujah. Bu kong ah buai ding a si lo. doctrine kong ah buai ding a si lo. Kan Pathian Jesuh Khrih an kan khamtu ah buai ding si. Hallelujah. Amah lawng lawng hi kan buaipi tlak dingmi. Amah lawnglawng hi kan nunpi tlak dingmi. Amah lawnglawng hi kan thihpi tlak dingmi. Amah lawnglawng caah kan nun i amah lawnglawng caah kan sunparnak zei bantuk kan din kan ei ah zei bantuk kan family ah khua kan sak kan rian ṭuannak ah kan zei kan chawva kan zeizong dihlak in amah sunparnak am caah a pe dingmi tu kan si. Amen. Cucu na himnak na luatnak a si lai. Bawipa nih fian pe hna seh. Cucaah digital ID a ra lai. Digital ID kan tuah dih lai. Tlawmpal ah. Digital ID kan tuah dih lai. Khakha 666 nih control nak ding caah hram a simi si. Kan chim ṭhan hna lai. Digital ID hi 666 a si lo. Nain a hnu ah 666 nih kha digital ID hmang in minung control nak ding caah hram a simi si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Tuzan ah ka van chim lomi pakhat ka van chim lai. Vaccine. COVID-19 vaccine kong ka chim lai. Hika a zohmi ah COVID-19 vaccine ai chunhmi nan tampi lai tiah ka zumh. COVID-19 vaccine ai chunhmi nan tampi lai tiah ka zumh. A cheukhat cu nan ṭih ruangah nan i chun men lai. A cheukhat cu nan rianṭuannak nih chun lo awk a ṭha lo tiah ti ruangah nan i chut men lai. A cheukhat cu nan sianginn kainak nih zei si ana in an i chutter ruangah an i chutmi na si men lai. A cheukhat cu na chunglei na dam lo caah na zawt zak tampi na ngeih caah ralrin ah tiah na duh lo tuk nain nai chunhmi zong a si men lai. A cheukhat cu ah vaccine chunh cu a ṭha ko tiah na thinlung zong nih a duh i nai chunhmi zong a si kho men. A cheukhat cu khualtlawn na duh caah ramdang kal ti bantuk pakhatkhat ramdang chuah a hauh caah na hrial khawh lomi thil um caah nai chunh awk a ṭha lo i COVID-19 nai vaccine nai chunh lo ahcun khua na tlawng kho lai lo, vanlawng naa cit kho lai lo ti bantuk ruangah nai chunhmi zong a si men lai. A zei bantuk in nai chunh zongah tuzan ah kha vaccine kong ah siseh, kha vaccine in zeitindah na luat lai timi kong tuzan ah hin ka van chim lai. Hihi tuah khawh a zuam, na luat lai. Vaccine ai chutmi vialte nan luat lai. Bawipa nih luatnak an pek hna lai. Tuzan ka chim na tuah ahcun kum thum chungah hin a ra laimi sik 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 a rat hlan ah hin kha na chung i vaccine kha na hlauh khawh ahcun sik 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 nih na nunnak rianṭuannak ding caah khan tampi na tei lai. COVID-19 vaccine hi zeidah si ti si ahcun an kan hlenmi a rak si cu. Atu COVID-19 kha zawtnak kha saram in a chuakmi a si lo cu. Zei in dah a chuak ti ahcun datkhuai khan ah lab ah mi ṭhalo hna nih marum hna nih 666 number a ratnak ding caah Antichrist a ratnak ding caah Satan nih plan a tuah i miṭhalo hna nih lab ah datkhuai khan ah zawtnak kha an rak ser i Donald Trump uk lio ah hi uknak hi hna hnok seh, hi pa nih hin president ṭuan kho hlah seh, Donald Trump hi tla seh. Cun hi minung hna taksa chungah hin kan thilri lut seh. 666 nih rian a ṭuan khawhnak ding caah a chung i vaccine si chungah minung kan tlaih khawh, an thluak kan hrawh khawh, kan leih khawhnak ding caah vaccine hi chunh kho lo dirhmun ah kan tuah hna lai i kan chunhter hna lai timi ruahnak ṭhalo sahrang lungput sahrang system in a rami si cu. Hallelujah! Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun vaccine kha sahrang in oh, saram in zawtnak in a ra rua tiah mi tampi nih kan ruah. Doctor, Emanuela timi nih a rak chim. Atu zong a YouTube ah ngai te u. Dr. Emanuela nih a rak chim. Doctor a si. Minister zong a si. 2020 lio ah khan a rak chim. A video a zohmi nih cun nan hmuh men lai. Minak nu te si. Minak nu si kan rak ṭih tuk i minung nih an rak ṭih tuk i vaccine kong ah COVID a chuah ka zong si tikah an rak thih tuk tikah cucat cu an thi cang cucat cu an thi cang tiah minung an thihnak lawng te kha news ah an kan post i an kan thih an kan lauter. Cu ram ah cucu an thi cang, kha ram ah cucu an thi cang, COVID a thimi hna hi tiah data kha an piah i minung an thih tukmi kha an tuah an tuah an tuah i minung an kan hlen. Social media in minung an kan hlen. Cucaah cu ṭih hna sehlaw, lau hna sehlaw, vaccine hi a chunh hna seh ti kha an thluak a rak si. Khakha Dr. Emanuela timi nih amah zong doctor a si caah a rak theih. Hihi zawtnak a si lo, a chunh hlah u a ti. Hi vaccine hi nan ca ṭihnungmi a si. Nan taksa an hrawktu hna a si. Hi vaccine nih COVID a damh khomi a si lo. Hihi zawtnak hi dat in dat khuai khan search chommi a si tiah a rak chim i video te a rak thlah i minung tampi nih kan rak zoh men. 2020 atu tiang YouTube ah a video um ko zoh ṭhan te u. Khakha mah minu kha a rian in an phuah cu doctor sinak in mu a nunnak lak hmanh an rak timh cu. A safety caah khan ai rak thup i a safety caah a nun himnak ding caah kha bia a chim ruangah hin mi tampi nih silent an rak timh cu mah minu kha. Satan sahrang rianṭuannak a rami si cu. Cucu Pathian a zaangfah i atu zong cucu doctor nu nih interview tu an tuah ṭhan i atu hi mi tampi nih an theih cang. Atu hi postcard a ngeimi million million in an zoh a zohmi hna nih khan atu kha Doctor Emmanuela kha interview an tuah cuahmah cang. Kha lio chan kha. Atu ah zoh hmanh u. Vaccine nih COVID a damh lo cu. Vaccine kha zawtnak taktak a si lo timi kha atu mi tampi nih an fiang cang. Lih a sinak, hrokhrawl a sinak, an tuah chommi minung an kan thah i an kan ṭihphannak COVID vaccine chun kho lo dirhmun in lam an sialnak minung control an kan duhnak a si ti kha atu ah hin an theih dih cang. Cucaah cun ṭha tein vawlei thil kong hi ngai hmanh u nan fiang lai. Zeicahdah vaccine kha an kan chunhter ti si ahcun vaccine kan chunhnak nih zeidah a chuahpi ti si ahcun kan thlarau lei Pathian i pehtlaihnak lei kha sahrang nih atu i 666 a chuah lainak nih control a duhmi cu a pakhatnak ah kan thlarau si. Kan thlarau si. Cun kan nunnak a si pahnihnak ah. Pathumnak ah kan body si. Ye ka chim ṭhan lai. Atu i a ra lai dingmi sahrang nih minung pakhat an kan control khawhnak ding caah pakhatnak ah kan thlarau hi si. Pahnihnak ah kan nunnak a si. Pathumnak ah kan body si. Kan, kan, kan pum kan taksa si. A pakhatnak vaccine si kha kan thlarau hnahnoktu, kan thlarau a zawttertu caah an rak sermi si. Bawipa nih fianang pe hna seh. COVID, COVID vaccine ai chunhmi paoh cu nangmah le nangmah ṭha tein a tah hmenh. Nai chunh hla le nai chunh hnu ṭha tein a zoh hmenh. Thlarau ah na tha thu la. Bible carel, thlacam, Bawipa thangṭhat, Pathian kawlnak na thlarau nih na thlarau nih Pathian lei kal hlannak kha zei si? A thazaang a derter lai. Depression, lungrawhnak, Pathian lei i thil tuah duh lonak, na thlarau a ṭhawn lo ahcun, na thlarau kha a zeng ahcun, na taksa a ṭhawng, na nunnak nih vawlei nuamhnak minung taksa duhnak lei a pil cuahmah lai. Na thlarau le na taksa kha na thlarau nih a tei khawh ti lo ahcun, a ṭhawn lo ahcun na taksa kha muihnak taksa duhnak ah an pilpi cuahmah lai. Cuahcun vaccine ai chunh i rawl a ulh lomi, thla a cam lomi, Thiang Thlarau he aa pehtlaihnak a ngei lomi paohpaoh cu kan chim hna lai. Thlarau lei ah nan pil cuahmah lai. Nan zia zong a chia cuahmah lai. Taksa duhnak zong a pin cuahmah lai. Nan, nan thinlung put zong a thurhnawm cuahmah lai. Nan tha thu cuahmah lai. A hlan bantukin nai liklak kho lai lo. A hlan bantuk Pathian thangthatnak zong na active kho lai lo. A hlan bantukin Pathian rian tuan zong ah na active kho lai lo. Pathian lei duhnak kha a zor cuahmah lai. Cucu COVID-19 vaccine nih thlarau lei zen ding ah a chuahpimi si. Tahchunhnak ah na fiannak ding ah na taksa a dam lo tikah na taksa chungah zawtnak a chuah tikah khan na tha dih. Rian na ṭuan kho ti lo. Kha zawtnak nih na sining kha a tlaih bak. Zeitluk i gym a tuahmi a ṭhawngmi zong kha paṭhawng kan timi hna zong khi an zawt ahcun ihkhun cungah an a teng ko. Zeitluk i a rian a ṭuan ṭhawngmi zong an zawt ahcun kha zawtnak te nih khan a tengh hna i an thi lo nain an thazaang a dih ko. An ka thawtnak, an rian ṭuan duhnak a tengh. Cu bantukin kha COVID-19 vaccine nih na thlarau kha a tengh cu. Na thlarau a thazaang kha a tlaih. Na thlarau kha a zenter. Cucaah cun rawl ulh lengmang hau kan chimh hna. Nangmah tein rak a chek hmenh. Vaccine ai chunmi nai chunh hlan, nai chunh hnu thlarau lei ah rawl na ulh lo, Bible na rel lo, thla na cam lo ahcun na um sawhsawh ahcun na thinlung na ruahnak taksa nih an tei cuahmah lai. Taksa duhnak in na ṭhang lai. Huatnak na ṭhang lai. Mi dohnak, mi soiselnak, biakinn phak duh lonak, Bible hmanh in na kau hnga maw? Mu. Khrihfa ka si ve ti Bible hna na rel hnga maw mu? Thla hna na hei cam kho hnga maw mu? Na nunnak kha na thlarau a tlaih cang ahcun, na thlarau a zen cang ahcun taksa le in a khat cuahmah. Cucaah cun vaccine nih ai tinhmi cu sahrang 666 nih pakhatnak ah kan thlarau zenter tlaih kha ai tinhmi cu si. Cucu mi vialte an i chunh. 75% nih COVID vaccine an i chunh ti si. 75% nih COVID vaccine an i chunh ti si. Zoh law, kan tam an tam bak tinak si cu mu. Kha. Cucaah cun zeitindah na thianh lai? Zeitindah na vaccine kha thianh khawh si? Hallelujah. Bawipa vel a Bawipa vel a ṭha a lianngan tuk. Kan theih lomi, kan tuah sualmi kha Bawipa nih luatnak an kan pek. Kan theih ko nain kan tuahmi kha cu Bawipa nih dan an kan tat. An kan chimhhrin. Nain COVID vaccine cu thei loin chunhmi a si caah Bawipa nih Satan nih rep a chiahmi khan luatnak lam an kan serpiak. Amen. Satan nih rep a chiahmi khan kan theih loin kan hngalh loin an kan chuttermi a si caah Pathian nih kha vaccine in kan taksa chungah a ummi vaccine kha chuahnak lam laknak lam kan thlarau a ṭhawnnak ding caah Pathian nih exit an kan tuahpiak. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun minung nih timh ciammam te kan hngalh ko kan tuah kan fiang ko nain Pathian nawlbia kan pah i Bawipa nawl kan ngeih lomi cu ṭih a nung tuk. Sahrang na rat tik zongah Jesuh maw nai thim lai sahrang timi thim ding na theih ko na tiin sahrang nai thim ahcun luatnak lam a um lo. Kan chimh hna. Cucaah cun vaccine chunh cu theih lomi chunhmi si caah sahrang repmi tlaihmi kan si caah Bawipa nih a ṭhawnnak in luatnak lam an kan serpiak. Cucu zeitindah na tuah lai? Pakhatnak ah sual ngaihchih in thla na cam lai. Tha tein ngai law. Tha tein ngai law, a cin kan law. Pakhatnak ah God, I am sorry. Bawipa rak ka ngaithiam. Bawipa ka ngaithiam. COVID-19 vaccine kai chunhmi hi ka theih lo caah a si. Ka ngaithiam tiah Pakhatnak ah Bawipa ngaihthiam na hal lai. Bawipa ngaihthiam na hal lai. Bawipa zaangfah na nawl lai. Bawipa sinah ngaihthiam pakhat na hal lai. Amen. Pahnihnak, Jesuh Khrih thisen cu kan sual kan palhnak a thinhtu thisen a si i kan sual kan palhnak an kan ngaithiamtu thisen cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng a si. Hallelujah. Kan sual kan palhnak kan ṭhatlonak an kan ngaithiam khotu an kan ṭawl khotu hi chaphiat a si lo, doctrine a si lo, oneness zong a si lo, Trinity zong a si lo, UPC e Baptist e zong a si lo, degree a ri lo e zong a si lo, a rum e rum lo e zong a si lo. Amen. Ti thiang zong a si lo. Kan sualnak, kan palhnak an kan ngaithiam khotu cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng a si. Amen. Cucaah cun pahnihnak ah Jesuh Khrih thisen in na pum chung i ummi COVID vaccine kha nai thenh lai zumhnak in. Jesuh Khrih thisen in nai ṭawl lai. Jesuh Khrih thisen in na chunglei ummi COVID nih vaccine nih a ummi na taksa chung ummi kha zumhnak in nai thiat lai, zumhnak in nai ṭawl lai. Cucu pahnihnak ah a biapi tukmi a si. Amen. Cucu kan luatnak lam a si. Bawipa nih an kan lakpiak lai. Bawipa nih kha chung khan zawtnak Jesuh Khrih min in damnak kan hmuh bantukin kha na chung i zawtnak kha Bawipa nih an lakpiak lai. Hallelujah. Pathumnak zei a si ti si ahcun a biapi tukmi cu Thiang Thlarau Amen. Thiang Thlarau mei alh na hal lai. Hallelujah. Thiang Thlarau mei alh na hal lai. The fire of Holy Spirit. Bawipa ka pum hi Thiang Thlarau mei alh in rak ka khang. A ropmi vialte rak ka khang. Ka chung ka taksa chung ummi Satan nih a tuhmi Satan nih a chiahmi a ropmi vialte ka pum chungah a ummi a thurhnawmmi vialte Bawipa nangmah nih na chiah lomi thilri vialte kha Thiang Thlarau nangmah nih rak ka khang tiah pathumnak ah Thiang Thlarau bawmh na hal lai. Taksa thar rak ka pe, thi thar rak ka pe, organ thar rak ka pe. A thar in sersiamtu Thiang Thlarau kan nun kan taksa a thar in an kan sersiamtu Thiang Thlarau kha pathumnak ah si thar an chuahtu Thiang Thlarau kha na sawm lai i matacun Bawipa sinah thla na cam lai i na taksa chung ummi vaccine kha sahrang nih a chiahmi na thlarau a zawttermi na thlarau a zentermi na thlarau ṭhawng lo ding a tlaihmi kha kha vaccine kha Bawipa an lakpiak lai i Bible na rel lai cun rawl na ulh lai thla na cam lai Zumhnak in ka dam cang, zumhnak in ka dam cang. Zumhnak in midam ka si. Sahrang nih a ka tawng kho lo, zawtnak nih a ka tawng kho lo, zawtnak nih ka, ka pum ah nawl a ngei lo, sahrang nih ka pum chungah nawl a ngei lo tiah zumhnak in na phuan lengmang lai i teinak luatnak na hmuh lai. Hallelujah. Cucaah cun cucu va tuah zungzal. Na tuah lo ahcun na taksa chung i vaccine um peng ahcun na thlarau na ṭhang kho lai lo. Satan nih sahrang nih na thlarau ṭhawng lo dingin a tlaih cang. A zawt a zawtter cang. Covid vaccine cu kan thlarau zawttertu ah sahrang nih minung chunh lo awk ṭha loin rep ah thlakmi kan si. Bawipa nih fiannak an pek hna seh. Cucaah Jesuh min in kan tei lai. Jesuh thawng kan tei. Cucaah cun na pum i, i a thurhnawmmi na pum i a thurhnawmmi kha ruah ul zungzal. Atu i thlakhat vikhat rawl ulhnak kan tuahmi hna hi sullam a ngei cu. Minung tampi Bawipa nih thin an duh hna cu. Minung tampi Pathian fale nih nan taksa chung ummi, nan kaa i a lutmi siseh, Satan nih a tuhmi siseh, a thurhnawmmi, a ṭha lomi Bawipa nih mi tampi thin an duh hna. Rawl ulhnak hi zeirel loin um hlah. Hallelujah. Rawl ulh zong doh hlah. Na ulh khawh chung ulh. Amen. Damnak na ngeih ahcun ni thum lawng zong ulh hlah, ni sarih, ni 14, ni 20 le ni khat pal hi cu ulh zungzal. Hallelujah. Ni 40 na ulh khawh lo hmanh ah ni 21 tiang cu kal. Na nun chungah na pum hi reset tuah. Na pum chung an hawmmi, na eimi a ṭha lo vialte kha reset tuah dih. Hallelujah. Rawl na ulh ahcun na pum a thian ahcun Satan nih rian ṭuannak ding caah na thlarau a tlaihnak ding caah zei si a tawng kho lai lo. Cucaah cun vaccine ai chunhmi cu a tlawm bik nu 21 hi ulh u law nan chung i ummi vaccine nan thlarau a zawmi kha nan thlarau a tlaihmi kha thonginn nan chuah bantukin nan thlarau a zei kan ti lai a luat ṭhan lai i a thazaang ṭhawng lai i Bible nan rel tikah thla nan cam tikah thlacam khawhnak nan ngei lai. Bawipa nan thangṭhat tikah Thiang Thlarau kha nan fil khawh cuahmah lai. Atu ah ma tampi zong nu biakinn nan phan nain service chungah nan um nain conference nan kai nain revival program nan kal nain Bible nan nan rel na thla nan cam nain thlarau in thla nan cam lo cu thlacam hi pray with the Holy Spirit. Pray with the Spirit ti cu thlarau in thlacam si cu. Amen. Thlarau in thlacam a si cu. Hallelujah. Pathian biak zong hi thlarau le biatak in biak a si cu. Bawipa nih fiannak pe hna. Cucu Satan nih na thlarau a zenter. Satan nih na thlarau a tlaihter caah thlarau le biatak in Pathian zong na bia kho lo. Thlarau in thla zong na cam kho lo. Na minung sinak, na biaknak phung in thlacam phung a si, thlacam awk a si timi phungphai na ngeihmi nih thla an camter cu. Biakinn phak ding a si, a pumh ding a si timi phungphai nih Pathian an thangṭhat le na thlarau in Pathian na thangṭhat kho ti lo. Biatak in Pathian na thangṭhat kho lo. Zecaah na thlarau kha Satan nih a tlaih cang. Na thlarau luatter a hau. Cucun rawl ulh lengmang. Na taksa a ṭhawnmi, na taksa chungah Satan nih a tuhmi, na kaa in a lutmi, na pum ah thil ṭhalo vialte kha rawl na ulh ahcun khakha Bawipa nih an thinhpiak lai i Thiang Thlarau nih an thenhpiak lai i na thlarau kha zalong tein hika i na ruahnak an onpiak lai, na thinlung an onpiak lai. Na taksa Bawipa nih an thenhpiak lai i thlarau le biatak in thla a cam khomi Pathian a bia khomi na si ṭhan lai. Bawipa nih na thlarau nih auter ko seh. Taksa duhnak nih, vawlei duhnak nih, thinlung ṭhalo nih atu i COVID hnu in cun minung tampi a tlaih cang hna. Biaknak men an si. Taksa in a tlaihmi tampi an um cang. Zeicah an thlarau a ṭhawng kho ti lo. Cu lawng hmanh si loin thlarau lei minung khi biaknak minung nih an huat tuk cang hna. Cucu Satan tactic cu cu. Doralnak an fuam ti lo cu. Thlacam an fuam ti lo cu. Emotion an nei ti lo. Thawngṭha bia ngeih zong an fuam ti lo. Thil dang nih khan a tlaih dih cang hna. Support day ti ahcun nan Khrihfabu support day ti ahcun member nan tling ko lo maw? Wedding ahcun member nan tling ko lo maw? Thihlonak ruakvui ahcun member nan tling ko lo maw? Mi an thih tikah sport day ah, wedding ah, vawlei taksa lei ah aa pehtlaimi thil ahcun biakinn hmanh kan i tlum lo a si ko lo maw? Thlacamnak, rawl ulhnak, Bawipa he hawikomhnak thangṭhatnak ahcun an thlarau thazaang um ti lo. An thlarau thazaang a der. An duh ti lo. Cucaah sahrang nih a lamkim a tlaih hna. Tu COVID vaccine bantuk siseh, thil dangdang siseh. Cucaah cun luatnak lam um. Hallelujah. Bawipa nih fiannak pek ko hna seh. Cun atu nai ah ka van laktami ka van kir ṭhan lai. Atu atu ah sahrang number ah khan sahrang number ah khan uh, zeidah kan ton lai ti si ahcun atu bantukin ka chim bantukin minung tampi nih Khrih an hlawt te lai. Atu i ka hrin ṭhan ai timi zong nih ka piangthar ai timi zong nih Jesuh hi mi tampi nih an hlawt te lai i an zumhnak an pialtak lai i sahrang number 666 chip chip ai lak ai lakmi nan tampi te lai. Kha bantuk ai lakmi kha kan chimh hna lai. Cucu a phi chuah ka duhmi cu si. Khamh ka si ahcun sima Thiang Thlarau ka co ko ahcun zungzal in khamh ka si tiah a zummi hna kha kha ṭha te ngai aw. Voikhat khamh ka si ahcun khamhnak ka co ahcun Thiang Thlarau nih zungzal a ka khamh cang, ka khamhnak a tlau ti lo tiah a timi hna kha sahrang number ah khan Jesuh Khrih nan zumhnak tampi nih nan hlawt te lai i 666 number nan lak hnu cun hell ah na kal lai. 666 number ai lak mi paoh hi change an ngei ti lo. Kan chimh hna. Change an ngei ti lo. 666 an taksa chungah a lutmi paoh cu sahrang number a biami paoh cu khamhnak lam an caah a um ti lo. Ngaihchiamnak lam an caah a um ti lo. Ngaihchihnak caan an caah a um ti lo. Cucaah cun timhcia tein um. Na khamhnak hi therphang lengmang in ṭuan si maw? Na khamhnak hi si maw? Bible nih zei si? Na khamhnak hi therphang lengmang in a dih dongh tiang ṭuan si maw? Work out your salvation. Na khamhnak in rian ṭuan a dih dongh tiang ti si cu. Hallelujah. A dongh tiang i ingtuar khomi cu khamh an si lai ti hna um cu si lo maw? Kha. Khamhnak ka co na ti zongah, Thiang Thlarau ka co na ti zongah, atu bantukin timh ciammam lo pi zongin na fanu hna a thi ding a si hnga. Accident a tong hnga tahchunhnak ah. Sizung ah na tlikpi hnga. Na fanu khamh le na duh. Sahrang number lak ding si le lak awk lo a ṭha lo ahcun na fanu a nunnak na zoh khawh lo sual i na fapa maw na innchungkhar maw an thih lai na si pakhat luat na duh ruang i 666 na ai lakmi na si ahcun ka khamhnak a hmun ko e a tlau lo na ti zong ah hell ah na kal ko lai. Na duh thimnak nih sual an phawt lai. Na duh thimnak nih an thah lai. Na duh thimnak nih an hrawh lai. Bawipa nih fiannak an pe seh. Cucaah cun khamhnak a tlau tiah a zummi zong, a tlau lo tiah a zummi zong kan hmaika ah sahrang number antichrist uknak ah hin sui le ngun hmanh a tak an si le si lo meiphu chungah hneksak an si bantukin a ṭuhmi an tam tuk cu sui khi lenglei zohnak in ai lo dih si maw atu ahcun sui tu a tam tuk le sui bantuk a tleu sui bantuk bak a si ko cang. Zoh ah hin sui kha a si ko. Nain a tuh le a sit cu zohnak in thleidan khawh a si ti lo. A ceunak in thleidan khawh a si ti lo. Ai dawhnak in thleidan khawh a si ti lo. Sui le ngun, sui a tak le tak lo cu meiphu chungah peih tikah ai thei. Cu bantukin zumtu tampi hi Thiang Thlarau ka co a timi hna si hna seh, ka co lo a timi hna zong si hna seh, a ra lai dingmi caan ah hin na zumhnak Bawipa nih an hneksak hna lai. Hallelujah. Cu tikah hell man na kal lai, zungzal nunnak bah na hmuh lai timi cu mi tampi Cucaah Jesuh nih ka rat tikah vawlei ah hin a ka zumtu hi an um te hnga maw tiah Jesuh nih a chimnak cu a si. Zeicah atu bantuk men hin ruat hlah u. Atu bantuk in harnak men ruat hlah u. A fak bikmi hremnak ti cu amah Jesuh Khrih nih the great tribulation temhinnak. Hihi cu a hla zong a rak um bal lomi a si lai te kha. Vawlei hramthawk in nihin ni tiang hremnak a fak tukmi kan theih mu. Atu i lam zultu hmasa hna an hremmi hna kan theih mu. Lamkaltu hna Chendeih thong ah an rak thlakmi hna, an hngawng an tami, vailam an tahmi, mei ah an khanghmi hna. Samo lentecelhnak ah an hmanmi hna tampi kan hmuh hna. Mah nak hmanh in a fak deuh lai ti. A fak bikmi, a hlan ah a um bal lomi thil a si lai ti. Cu nakin hmailei zongah a um bal ti lai lo a ti. Cucaah a fak tukmi a si lai ti ko caah hin a fak taktakmi hremnak a si lai caah hin kha hremnak ṭih ruangah an i ṭhihphaih hna lai i an i tlaih hna lai i COVID chan bantukin mi tampi an thi tiah signboard an tar. Social media an thenh, an thi cuahmah cucu a si ti le video kip ah an zaih i an a thih an a phan i COVID lio hmanh ah zeitluk in dah na ṭih na phan. Mah nak in thihphannak tam tuk a ra lai i an thah lio na hmuh hna lai, an hrem lio na hmuh hna lai, an tuahmi ṭih a nun zia na hmuh hna lai i cu bantuk in tuarnak in 666 kha ai thimmi nan tampi te lai. Atu tein na zumhnak Jesuh Khrih ah na bunh lo ahcun, Jesuh Khrih na biakmi a feh lo ahcun, biatak ah na dir lo ahcun, thlarau in na khah lo ahcun, na zumhnak nih an hruai khawh lo ahcun, Jesuh caah nun, Jesuh caah thi na ngam lo ahcun, atu i ka piangthar na ti zongah, khamhnak ka khamhnak a tlau lo ka doctrine cu cu si e, kei cu oneness ka si e, trinity ka si e, kei cu cu a tialmi ka si e, cu cu a tuahmi campaign crusade tam a tuah cangmi ka si e, cucaah cun ka ram khi ka phan cang, keimah thawng chimnak thawng in mah cu tipil an ing cang, cucu ani khi thla ka campiak nak a dam e, cucu an rak na ti len zongah si maw? Cu ni cu thla ahcun mi zeidah na si timi na theih te ko lai. Thlarau le biatak in Pathian biak caan a si. Cucaah cun atu kan chan hi ṭih a nungmi chan kan phan. Atu kan chan hi a sawsawh in kan um caan a si ti lo. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Digital ID tlawmpal ah a rak ra lai hihi Zeicah si pahnihnak ah vaccine a ra cang, atu digital ID a rak ra lai. Digital ID hi 666 a si lo. COVID-19 bantukin 666 a si lo bantukin 666 hriamnam a si bantukin digital ID zong hi 666 nih a hmannak ding caah a hriamnam pakhat a si. Zeicah digital ID cu kan thlarau lei a si ti lo. Vaccine cu kan thlarau lei a ṭemṭawntertu thil a si. Digital ID cu atu i kanmah minung sining, kan minung sining, kan information, kan rianṭuannak ding kong, atu i kan minung sinak, kan nunnak hi tlaih dingah digital ID kha an chuah dingmi cu si. Digital ID ahcun na zeizong te a lang dih lai. Digital ID ahcun an zoh lai i Na ruahnak, na thinlung, na khuaruahmi, na duhmi, na hobby, na seiuan sami kha a lang dih lai. Kan soul a tlaitu si. Digital ID cu kan kan uh, Mara nih soul an timi spirit, body, soul tiah pathum a um cu mu. COVID-19 cu spirit a control tu si. Atu soul kan timi digital a rak ra lai. Cucu zeidah a si lai ti si ahcun um, kan ruahnak, kan thinlung, kan emotion a tlai khotu si lai. Na ruahnak scan an tuah lai i scan an tuah lai i hi nu hi zeidah a duhmi si tiah an theih lai. Na bank khong ah phaisa zeidah um an theih lai. Hi nu hi zei bantuk thinlung a ngei mi dah a si tiah an theih lai. Hi nu hi zeidah a huam ti kha cu ahcun digital ID ah khan na sining vialte na ruahnak kha an tlaih khawh lai i atu i sizung ah kan kal i kan i pia i an kan check i an theih bantukin digital ID nih an chuah tikah cun minung kha kan hmai an scan i atu i an theih bantukin kan phone kan kan FaceTime in kan on bantukin kan kan laptop siseh kan zeizong te FaceTime in kan app siseh kan social media zong siseh kan hmai in kan on bantukin a tlaih khawh dih bantukin digital ID nih an kan tlaih dih lai i hi nu hi pa hi zei bantuk dah si ti kha an kan theih lai. Cucaah cun an kan offer lai. Kan chanbaunak kan herhmi kha anmah lei anmah lei ah anmah rep ah luhnak ding caah an kan offer lai. Tahchunhnak ah a li lengmi na si ahcun a li a leng i amah lawng i a ummi minung a hlam tukmi na si ahcun an i theih lai i kha bantuk kha cu sik an offer lai. Na duh tukmi minung hawikom na duh tukmi midang kha an i tuahpiak lai i tikhan nangmah tlaih dingah sualnak chung luhpi dingah zeidah na hakuat a si, zeidah na weakness a si tiah muihnak chungah 666 number lei la kho te ding in an offer lai i an ahcun an i tlaih te lai. Cucaah cun digital ID nih hin atu minung tampi an kan tlaih te lai timi kha philh hlah. Cu hnu cun chip a ra te lai si maw? An i tlaih hnu cang cun chip kha na duh le duh lo zongah fawi tuk in nai rawn te lai. Na cal ah maw na chip ah maw. Cucaah cun vaccine le digital ID nih hrampi a sih ta lai i an kan tlaih dih hnu ah fawi tuk in kan duh duh lo zongah kha chip rawnnak ding caah 666 number a laknak ding caah innka kaupi an onnak kha si. Cucaah atu te hin thlacam kan hau. Atu te in Pathian lei ah kai kan hau. Cun a donghnak bik ka van chim ka duhmi cu aliens atu ah UFO tampi an hmuh cuahmah cang hna. Cozah nih official tein an that ngam lo. Ti. Vawlei ah van ah aliens pawl tampi vawlei ah an ra an ti. Aliens pawl tampi an tlong an ti. An hmuh lengluang ko hna. An research an tuah lengluang ko hna an thei kho hna lo. Cozah zong nih official tiin aliens kong hi an chim ngam lo. Behind ah zeidah um? Thlarau chia rianṭuannak, Satan rianṭuannak si. Atu i aliens kan timi hna hi aliens tak an si lo cu. Khuachia rianṭuannak a si cu. Thlarau ṭhalo rianṭuannak a si cu. Zecaah Noah chan bantukin caan donghnak a si lai caah aliens pawl hi an rak chuak cuahmah lai. Thlarau chia hna rianṭuannak vawlei ah a cak cuahmah lai. Tuahcun hi bantuk kong zong ṭha tein ngai law, podcast bantuk ngai law, zeitindah thlarau chia hna nih rian an ṭuan? Anmah aliens hna nih interview an tuah hna tikah zeitindah bia an chim? Zei, zeidah vawlei ah an mission a si? Vawlei control dingah vawlei a rawk cang lai cang caah hin anmah thazaang hmang in vawlei ah cungah rian ṭuan dingah Noah chan i giant hna thlarau chia hna the fallen angel timi nawl a ngai lomi hna nih Noah chan i minung le anmah ṭhitumnak jin an khrup bantukin minung thi le thlarau chia hna thi ai cawh i rian an ṭuan bantukin atu Noah chan bantukin caan donghnak zong hi thlarau chia rian ṭuannak in aliens hmang in atu AI hmang in acun thlarau chia hna nih atu i minung chungah tuahnak in minung le khuachia pawl kha taksa ah si rianṭuanṭinak a ṭhitumnak nupa sual tuahnak in atu caan donghnak ah hin a chungah rian an ṭuan cuahmah. Atu ah mithmuh kut tong in tunu kum khat kum hnih ah kan hmuh ah fak tuk in rian an ṭuan cuahmah. Cucaah cun atu zong i Hollywood hna music music a chuahtu hna music industry pawl an concert hna ka zoh hmanh u. An hla hna ngai hmanh u. An fashion hna ka zoh hmanh hna u. An design, an thil hruk ning ka zoh cang hna u. Khuachia lawng te an si cang cu. Anmah minung taktak an si ti lo. An thlarau an zuar cu. An rumnak ding caah, an minthannak ding caah music industry a tlaitu, Hollywood a tlaitu, TV kan hmuhmi hna, atu i video i an chuahmi vialte a tlaitu hi khuachia thlarau chia hna an si. Anmah le minung kha cawh in rian an tuan cang. Atu i minthang tampi khi anmah taktak an si ti lo khi. Tha te zoh hna anmah taktak an si ti lo. An chungah anmah le khuachia hmunkhat ah rian a ṭuanmi an si cang. A lenglei cun minung in nan hmuh hna lai. An chunglei cu minung an si ti lo. Khuachia, rianṭuannak lawng te a si. An hla zoh hna u, an music zoh hna u, an perform an concert, an biachim ning, an thilhruk aih ning, an minthan hlan le an minthan hnu, an design, an tuah ning, khuachia rianṭuannak lawng te. Alien in siseh, minthang hna in siseh, AI in siseh, robot in siseh, digital ID in siseh, a lamkip in kan chan ah hin thlarau chia na caan an dongh cang lai caah minung hi control dingah Jesuh Khrih zum, zum kho lo dingin an kan tlaih cuahmah cang lai. Cucaah cu atu kan chan hi atu kan caan hi end time hi end time kan timi cu Satan pennak a dong cang lai tinak a si. Adam chan in Abraham chan tiang kum thong hnih, Abraham in Jesuh chan tiang kum thong hnih, Jesuh in atu kanmah chan kum thong hnih kum thong ruk chung uknak hi kum thong ruk chung Satan nih vawlei a ukmi hi a dong cang lai tinak end time timi cu si. Amen. Kum thum kum thong ruk chung kha vawlei hi sualnak nih Satan nih a ukmi a pennak ram hi a dong cang lai caah a donghnak ahcun thlarau chia hna fak tuk in rian an ṭuan cang lai. Khuachia hna fak tuk rian an ṭuan lai. Minung a lamkip in politic ah siseh, biaknak ah siseh, company ah siseh, atu bantuk in music ah siseh, Satan nih a control cuahmah lai i a uk cuahmah cang lai. Cucaah cun nangmah le keimah biaknak minung men kan si awk a si ti lo. Amen. Hallelujah. A thiat caan a si. Khuachia nih kan pum ah rian an ṭuan khawh nakhnga lo a thiat caan a si. Thianghlim tein um caan a si. Dingfel tein nun caan a si. Thlarau le biatak in Pathian biak caan a si. Amen. Amen. Rawl ulh cuahmah caan. Kan pum a ṭheh cuahmah caan. Kan phan. Timhlamnak caan, caan sau kan ngei ti lo. Caan saupi kan ngei ti lo. Sik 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 a rat hnu cun Antichrist a rat hnu cun Jesuh Khrih a ra cang lai. Jesuh Khrih hi 666 le Antichrist uknak a um hlan lo paoh cu a ra lai lo kan chimh hna. Tuzaan ah a donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu hika comment zong ah an tial pah tawn. Jesuh a ra lai, Maranatha, Maranatha. Jesuh a ra lai si maw? Maranatha, Jesuh a ra lai. Jesuh a ra lai, Jesuh a ra lio tiah ka chim lengmang tikah minung tampi nih an zum khawh lomi le comment zong ah an chim lengmang mi cu Jesuh nih pei ka rat lainak cu ka pa lawng nih a theih cu. Ni le caan mi zeihmanh nih an thei lo tiah a ti. Cucu mi tampi nih kan i tlaihmi si. Mi tampi nih kan zumhmi zong si. Mi tampi nih Baibal ah a ṭial caah kan i tlaihmi si. Jesuh a rat lainak hi a ni le a caan cu ahohmanh nih kan thei kho lo. Keimah zong nih ka thei kho lo. Theih zong kai tim lo. Amen. Hngalh zong kai tim lo. Zeicah Bawipa nih an kan fianter lomi cu kanmah nih kawl zongah santlaimi si lo. Bawipa nih innka on lo ahcun kan hmuh khawh dingmi thil a si lo. Bawipa nih hohmanh nih nan hngal lo a ti caah kan hngal kho lo minung nih mu. Minung zeihmanh nih kan hngal kho lo. Cucu a takmi si. Keimah zong nih a ni le caan ka thei kho lo. Theih zong kai timmi si lo. Nain timhtuah an kan fial. Amen. Hallelujah. A ni le caan nan theih lo caah a timtuah u an kan ti cu. A ni le caan nan theih lo caah ralring tein um u an kan ti cu. Cucaah cun Jesuh Khrih nawl kha ngaih kai thim i timhtuah le ralring tein um kha keimah cu ka rian a si. A ni le caan theih kha ka rian a si lo. Bawipa nih nan theih lai nan kawl lai tiah an kan ti lo. Amen. Ralring tein timhcia tein nan um lai an kan ti. Hallelujah. Cucaah cun days and hours days and hours Mirang holh cun a ni le caan nan thei lo a ti. Days zei day nikhat ni Monday kan thei kho lo. Monday ah ma rat lai Tuesday ma rat lai kan thei kho lo. Wednesday ma rat lai Thursday maw rat lai, Friday, Saturday, Sunday, days kan thei kho lo. Jesuh bia ning in mu days kan thei kho lo. A hmaan. Cu bantukin hours kan thei kho lo. Zing paruk ah maw, zing pasarih ah maw, zan paruk ah maw, zan tim 12 ah maw, zan lei pathum ah maw, zan lei paruk ah maw, zan pakua ah maw, no kan thei kho lo. Hours kan thei kho lo. Days and hours. A ni le a caan kan thei kho lo. Bible ah cu ni nikhat ni ah nazi paruk ah ka ra lai a ti lo. Pathumnak. Cu bantukin June thla nithum ah July nithum ah ti bantuk day nazi ni nan thei kho lai lo. A ti bantuk kan thei kho lo. Hohmanh nih an thei kho lai lo. Keimah zong nih ka thei kho lo. Nain Jesuh nih zei si season an kan chimh timi philh hlah u. Hallelujah. Khua caan an kan chimh. Season and sign. Khua caan le hmelchunhnak khuaruahhar thil an kan chimh. Season timi cu thal caan ma si, khuasik caan ma si, pau caan a si timi bantukin Jesuh a rat lai caan kha Bible nih an kan chimh. Cu bantukin Jesuh nih a rat lainak ding i hmelchunhnak sign, ka rat lainak ah sign hmelchunhnak tampi a ra lai. Hi hmelchunhnak vialte hi ti kha Jesuh bia bantuk mu. Hi hmelchunhnak vialte hi nau ngan fah bantuk a si lai ti. Ka ra cang tinak a si lo ti. Nau ngan fah bantuk a si tiah ti. Amen. Atu hi vawlei hi nau ngan a fak cuahmah. Hallelujah. Cu nau ngan fahnak kha nu nih nau nan pawi tikah nau nan ngeih lai nan i theih cu. Nau nan pawi nan i theih cu. Thlaruk ka si cang, thlakua ka phan cang tiah nan i theih cu. Nain zeitik ni le zeitik caan ah ka nei lai ti cu fiang tein nan theih ṭung lo. Nate a thla ka nei deng cang ti cu nan thei ko lo maw? Bawipa nih fian pe hna seh. Kha thlakua na si cang ahcun nau ka nei deng cang ti nai thei cu zeicah na paw nih i piah cu sign hmelchunhnak nau na ngeih lai nak in hmelchunhnak sai pei thlakhat thlahnih thlathum ai dang cuahmah cu thlakhat na si lio ah a ding deuh thlahnihnak ah a fak deuh na re thei deuh thlakuanak ah cun na sai kha a fak tuk cang hmelchunhnak kha a tam tuk cang nau a cawlcanghnak a thei tuk cang Pathian nih Jesuh nih ka ra lai caah ka rat lai lainak ah cun hi vialte hi hmelchunhnak a ra lai timi kha a fak cuahmah cu. A ra cang caah a ra ti lo salo a rami kha a pin cuahmah. Mangṭam a pin cuahmah. Harsatnak a pin cuahmah. Hremnak a pin cuahmah. Ral a dohnak a pin cuahmah. A tuknak a din a pin cuahmah. A um ciami kha a um cang salo a pin cuahmah. Increase a ngen cuahmah. Sualnak a rak um cangmi kha sualnak a fak cuahmah. Nau ka ngei lai nan tiin sizung ah pe nan phak cang kha. A zan khatnak nan riahnak nakin a zan hnihnak pe a fak deuh kha. A zan hnihnak nak pe a zan thumnak na nau in a fah deuh kha. A chuah lai tak cun he chite pei nai sen kha thi dengmang in. A fak tuk cang ah cun nau pei a chuah lai kha si cang cu. Asinain hi bantuk vawlei ah raltuknak thil phun kan tonmi a fak cuahmah ti philh hlah. Earthquake zong a fak cuahmah, tilian zong a fak cuahmah, tornado zong a fak cuahmah, thihnak lohnak, sualnak zong, ṭhatlonak zong a fak cuahmah timi philh hlah. A fak cuahmah ahcun nau a chuak deng cang timi kha nu nih nan theih bantukin Jesuh Khrih nih ka fale nih hin ka ra cang lai timi thei hna seh tiah pei in kan cawnpiak cu. Thei hna hlah seh tiah Jesuh nih an kan cawnpiak ṭung lo. Amen. Jesuh nih ka rat lai nak hi thei hna seh an kan ti dakaw hmelchunhnak kan cawnpiak cu a timtuah hna seh law a timlam hna seh tiah pei hmelchunhnak tampi in kan chimh kha. Nain nazi zinglei zanlei kan thei kho lo. Nikhat ni in nisarih karlak zei bantuk kan thei kho lo. Natin Ka rat lai nak thei hna selaw a timtuah hna seh, ready te um hna seh tiah pe Jesuh nih an kan cawnpiak kha. Ya nau, nan nupi le nang zong nau na ngeih tikah nau na ngeih lai pei nai timtuah kha. Na nau ngeih lai a phak hlan ahcun nai timtuah ṭung lo. Rian zong na ṭuan ko kha. Inn zong ah inn zong ah duh tawk in na um ko kha, biakinn zong na phan ko kha. Cun atu zong ah rian zong na ṭuan ko kha. Nain thlakua na si cang ahcun thlakua na si i nau na ngeih lai ahcun sazung te ah pei nan kal kha nan nuva tein nau inn nau nu le pa zong pei nan fian kha. A thilri zong pei nan zalh i sizung ah nan riahnak ding caah mi vialte nan i timhtuah kha. Nau ngei ding ah pei ready tein timhtuahnak nan ngei kha. Cu bantuk Jesuh nih a rat lainak hi timhtuahnak ngei hna seh tiah a rat lainak ka rat lainak hi thei kho hna seh, fiang kho hna seh, ka tlorh hna lah seh, a timhtuah hna seh law tiah Jesuh nih fiang tuk in an kan cawnpiak kha. Zei zeicahdah theih duh lo cu nan um? Ani le caan cu kan thei lo ti men cu nan chim. Theih khawh a si. A caan, a khua caan theih khawh a si. Amen. Jesuh bia ṭha tein rel u. Nanmah ruahnak doctrine in kal hlah u. A nazi kan thei kho lo. Cu bantukin nangmah zong fa na ngeih hlan ah ka fapa hi nazi zinglei a chuak lai tiah na theih khawh ṭung lo. Nikhat ni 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 a chuak lai tiah na theih khawh ṭung lo. Judah an kan pekmi tham cu an khat hmami pe si ko cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Atu i na fa na ngeihmi vialte khi Nazi cucat ah a chuak lai tiah na rak chim cia kho maw? Nikhat ni in nithum ni a chuak lai tiah na rak chim cia kho maw? Chim cia kho hlah. Cu bantuk cu Jesuh nih ka rat lai nak i a ni le a caan hi nan thei kho lo a kan ti cu. Nain na nupi nau a ngeih lai ding cu aa nai cang timi cu a sign in a umtu in a paw in Amen. Na theih khawh cu. Cu cu pei Jesuh nih ka rat lai nak cu hitin a si lai. A fak cuahmah lai. Ral tuknak a fak cuahmah lai. Mangṭam a fak cuahmah lai. Sualnak a karh cuahmah lai. Thatlonak a karh cuahmah lai. Biatak an hlawt cuahmah lai. Pathian duhdawtnak an kaltak cuahmah lai. Minung duhdawtnak vawlei tlaihchan a karh cuahmah lai. Thil ṭha kha thil ṭhalonak thil ṭha kha a hlawt lai i thil ṭhalo tu kha an duh deuh cang lai si maw? Noah chan bantuk a si lai. Sualnak taksa duhnak khat lai. Increase, increase, a ngan cuahmah lai tiah a ti kha. Cucaah cun Jesuh bia kha zoh, days and hour a ti kha. Pathian nih bia a ṭialmi na duh te paoh in let hlah. A ni le caan na thei lo an, an ti ko kha. Amen. Jesuh a rat lainak cu an theihter kha. Hallelujah. Cucaah cun vawlei hi zoh u law hmailei ah Jesuh a ra lai timi tlangtar in uh, Bible in Jesuh nih a chimmi zoh in ka chim ṭhan te lai. Bible ah Jesuh nih zeitindah a chim? Jesuh a ra cang lai. Nau a chuak deng cang timi ka chim ṭhan te lai. Atu zongah atu nu kum thum kum li ah hin rian tampi a rawh lainak pakhat ai telmi cu zawtnak zong a fak cuahmah lai. Atu i zawtnak vialte zong hi a fak cuahmah lai. Vawlei harsatnak tornado siseh, thlichia tilet siseh, um, vawlei nih a chuahpimi vialte hi an fak cuahmah lai i rian siseh thil pakhat tuahmi tampi a thihmi a um cuahmah te lai. Cu lawng zong si loin World War III zong kan hmaika ah a ra ṭhan lai. World War I kan ton cang. World War II kan ton cang. A donghnak bik ral World War III kan ton rih lai. Vawlei ral ah ram khat le ram khat a donak, ram miphun le miphun a donak, a donghnak bik ral a vui thumnak kan hmaika kan ton lai. Hi pin ah hin cun vawlei ral a um ti lai lo. Ram khat le ram khat a tuknak a um ti lai lo. World War III cu a donghnak bik ral a si caah ram minung uknak in a donghnak bik ral a si lai caah a fak bikmi hriamnam clear an hman te lai. An ngeih bikmi kum tampi an sermi an fimthiamnak AI technology an chuah cio lai. A donghnak bik ral si caah ram khat a ngeihmi dihlak in a thazaang dihlak in an chuah cio caan si lai. Ṭih a nung tukmi vawlei ralpi pathumnak atu kum tlawmpal ah kan ton lai. Hi pin cun vawlei ral a um ti lai lo. Vawlei tuknak ral um ti lai lo, a dong cang lai. Pathian le Satan ral lawng a tang cang lai. Gog and Magog, Armageddon timi ral dah ti lo cu Pathian le Satan Satan le Pathian fale hna tuknak dah ral ti lo cu ram khat le ram khat uknak pakhat le pakhat miphun le pakhat a dohnak hi World War III a ra lai i cu dik ahcun a dih cang lai. Bawipa nih fianam pe hna seh. Zeizong vialte pathum hi complete number a si. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau pathum in ai lang si maw? Minung zong hi thlarau, soul, body pathum ah Bawipa nih an kan ser si maw? Atu zong zei si Pathian nih a sermi van, zei si vawlei, ti si maw? Ti, vawlei, van pathum in tling tein a ser si maw? Satan zong nih ai langh tikah hin zei si van ah dragon in ai lang, vawlei ah serpent in ai lang si maw? Pathian nawl kha ai cawn cu. Dragon in van ah rian a ṭuan, vawlei ah serpent in rian a ṭuan, ti lakah zei si marine ti chung i saram nganpi pakhat in rian a ṭuan. Pathum pathum cio hi complete number. Pathian rian ṭuan ning, Pathian sining, vawlei ser ning phungsang si. Minung zong taksa, soul, spirit kan um. Cu bantukin World War III zong hi a donghnak bik ral, vawlei ralpi donghnak, a donghnak cem a tlinnak ral a si lai. Cucaah cun nuclear ral in an do lai. Cucaah cun Lai miphun hna kan tinak cu ral do hlah u. A lak ah a si ka tinak a si. Ral nan do zongah, an tei hna zongah, nan tei hna zongah nan uk manh la lo. Nan phaisa lam pam, nan nunnak lam pam, nan ruahnak lam a pam, siknak buainak lam a chuak si maw? Cu cunak cha cun hi sik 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 a ra lai i nan chawva hi khong u. Joseph bantuk rawl khawn caan a ra lai. Thlarau lei ah timhtuah caan kan kan phan. Atu ah Chin ralkap nih tei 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 u law atu ral nan tukmi hi Chin ralkap nih hei tei sual u law no nan tei la lo cu hei tei sual u law teinak um lai lo ka ti lamang cang kha hei tei sual u law federal cozah hei ngah sual u law nan duk met lai lo kan chimh na uknak caan nan ngei men lai lo sik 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 ral ral tam ral vawlei pumpi ral a ra lai cu dih cun mio 666 number a ra lai antichrist vawlei uk uk lai i Lai miphun hna ram na duk manh lai lo kan caan nai tuk cang cu hnu cu zei si Jesuh Khrih a ra cang lai kum thong khat pennak a derh cang lai ral nan tuk len zongah chawva nan thawh len zongah hmailei kong nan theih lo ahcun Thiang Thlarau fimnak Bawipa duhnak nan kal lo ahcun nan thazaang chuahmi pakpalawng nan chawva pakpalawng nan thlacamnak pakpalawng nan rian nan nunnak pakpalawng lawngte cu a fimmi Pathian fa kan si hau kan tuahmi paoh atu i kan rian kong ah ka chim cang bantukin thla kan cam hau atu i na rian vialte na company vialte hi tlawmpal lo ah a rawk dih kho kan chim tlawmpal lo ah na sung dih kho tlawmpal lo ah na business a tla dih kho cucaah cun zei rian dah ka ṭuan lai Bawipa ah zeidah a hmunmi si Bawipa na ka pekmi rian hi a rawk ding si maw ti kha thlarau le biatak in Bawipa fuh caan a si. Hallelujah. Kan himnak, kan luatnak ding caah timhtuah caan a si. Ai timtuahmi cu luatnak an hmu cuahmah ko lai kan chimh hna. Thiang Thlarau hruainak, Bawipa rianṭuannak nan hmu cuahmah lai. Nan nunnak, nan, nan pawcawmnak innka thar aa ong cuahmah lai. Bawipa kilvennak nan hmu lai. Nain Pathian bia a thin hak i zei a rel lo i timhtuahnak a ngei lomi cu Jesuh nih a ni le caan nan thei lo, a timtuah u a ti bantukin ai timtuah duh lomi Noah chan bantukin an i ṭhi, an um lai, an ding, an ei lai, rian an ṭuan lai, an duh paoh i an tuah lai. Pathian Noah nih lawng a sermi kha zei ah an rel lai lo, an nihsawh lai si maw? Cu bantukin ka rat lai nak cu a si lai ti. Atu ka chimmi hi mi tampi nan nih chuak lai. Mi tampi nih a molh e nan ti men lai. Mi tampi nih a piang sual nan ti men lai. Mi tampi nih nan zum lai lo. Noah chan bantukin si maw? Biaknak minung tampi nih a rummi tampi nih a fim ai timi tampi nih vawlei le a kalmi tampi nih zei ah nan rel lai lo. Bawipa nih a chim ciami si. Keimah zong minung nih zum dih u tiah lungput in ka chimmi ka si lo. Minung nih an ngeih dih lai, an kalpi dih lai tiah lungput ka chimmi ka si lo. Bawipa bia si caah a si. Amen. Bawipa nih nih a tuah lai dingmi a si caah keimah cu chim ka rian a si. Theihter ka rian a si. Bawipa pekmi kawhhnawhmi chan ka sinak cu mah cu si. Na duh le duh lo kha ka caah piahtana a si lo. Hallelujah. Na zumh le zumh lo kha keimah caah piahtana a si lo. Nangmah le Pathian karlak kha biapi mi cu a si. Amen. Bible ca rel u. Biathlam rel u. Jesuh cawnpiaknak rel u. Khrih zultu hna cawnpiaknak rel u. Hmailei a ra dingmi prophecy, prophet hna nih an phuanmi zeidah a tling cang, zeidah a tling lio, zeidah a tling rih lomi um. Prophecy cauk vialte Bible cu a lih kho lomi si. Bible cu a takmi si caah Bible in a kalmi kan si. Vawlei hi Pathian nih a chim ciami a cangmi lawngte si cu. A tharmi zeihmanh um lo. A chim ciami a tlingmi lawngte si. Khakha a tlin lai nak ding caah minung ralrinnak kan pek. Zeitindah a can lai tiah an kan cawnpiak, an kan hruai, an kan chim, an kan theihter i cu chungah kan kal bia tu cu si. Minung nih phuahchommi, minung nih ṭawnchommi Bawipa nih a chim ciami kan zulh cuahmahmi, kan phak cuahmahmi detail doh in Bawipa nih an kan cawnpiakmi tu kha si. Hallelujah. Cucaah cun tukum hi biatak tein thla kan cam caan a si. Kan umnak inn, kan umnak rian, kan pawcawmnak a hmun dingmi a si maw? Robot AI nih a san thu dingmi si maw? Kan company a rawk dingmi a si maw? Kan business a tla dingmi a si maw? Kan umnak hmun hi a thianghlimmi a si maw? A buai dingmi a si maw? Ti Pathian sinah kan kun caan, thla kan cam caan a si timi tu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan a zawhmi vialte nan cungah kaa lawm. Bawipa nih fiannak, hngalh khawhnak, fimnak, zun thla chungah siseh, tukum chungah siseh, in pe ko hna seh. Bawipa nih caan kan zaangfah ṭhan ahcun hmaizarh lei ah nikhat za le nihnih zan hi Bawipa nih Noah bantukin tlangau rian a ka pek caah, a ka fial caah zumtu tampi ṭhangh dingah, zumtu tampi inn ṭham ah muko bantukin au dingah Bawipa nih a ka fial bantukin Monday night le Tuesday night paoh hi atu bantukin live service caan kan hman zungzal lai. Monday night le Tuesday night paoh hi online in tlangaunak kha Bawipa nih damnak a ka zaangfah i caan a ka zaangfah ahcun ka rak ngei zungzal lai. Nanmah zong thlacamnak te he rak ngai cio u timi kha sawm kan duhmi hna cu si. A donghnak bik ah Pathian fale hna chim kan duhmi hna cu vawlei hi tlaihchan ti hlah usih. Amen. A chung i ummi zong hi tlaihchan hna hlah usih. An rawk dih cang lai. A hmunmi zeihmanh an um lai lo. Amen. Jesuh Khrih lawng, Jesuh Khrih lawnglawng hi an kan khamhtu Jesuh Khrih lawnglawng hi fuhpanh cang hna usih. Kik ah kik bak ko hna usih. Amen. Lum ah lum bak ko hna usih. Pathian pennak chungah kan luh khawhnak ding caah timlam hna usih. Keimah cu timhlamh dingin an sawmmi hna ka si. Thianghlim tein dingfelnak in biatak in thlarau in Bawipa fuh dingah an sawmmi hna ka si. Amen. An ṭhihpheihtu hna ka si lo. Hallelujah. Ṭhihpheih a hmangmi ka si lo. Ṭhihpheih khawhnak thazaang zong ka ngei lo. Ṭhihpheih khawhnak fimnak zong ka ngei lo. Ṭhihpheih khawhnak thilti khawhnak zong ka ngei lo. Amen. Rimai kan tuahmi hna, kan hlohmi hna, kan sawmmi hna a timlam hna usih tiah dawtnak in zawnruahnak in ka chimmi a si timi kha donghnak ah van chim ka duhmi cu si. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Nan zate in mangṭha hna u.